Mae'r Drenewydd ar hydiad digiro o 4 gêm ar ddiwedd y tymor, a sioe 5 seren gafwyd y tro olaf ar Barc Lethem a crasfa i cofis Caernarfon. George Hughes! A mae'n dair i ddim! Give me the kick. Ac yn canfod cornel isa'r hwyd. A pas lac yn ôl. Yna gyfle arall i'r Drenewydd. A robles sydd yno. Eiliad bach o ddiwyniaeth gan foes y bont oedd angen i gipio triphwynt yn rownd ola'r gyngrair a chipio'r seithfed safle o ddwylo Hwlffordd. Pen-y-bont sy'n cipio'r seithfed safle. A Pen-y-bont fydd yn chwarae yng Gemau Ail Gyfle Ewrop. Un tocyn yn unig sydd ar ôl i fynd i Ewrop ac heddiw bydd y Drenewydd a Pen-y-bont yn gobeithio cymryd cam yn nes at y wobr enfawr yna o gynrychioli Cymru yn Ewrop tymor nesaf. Ie, croeso cynnes ato ni. Mae 'na wledd o chwaraeon i ddod ar Esbrorec Prynhawn yma, a mae'r cyfan yn dechrau fan hyn ar Barc Lethem. Siôn Meredydd yn cadw cwmni i ni heddiw yma, a Siôn yn syml iawn, mae'r wobr yn enfawr, lle yn y Rownd Gynderfynol i gyrraedd Ewrop. Be ti'n credu allwn ni ddisgwyl gan y ddau dîm yma heddi? Wel, mae'n hynod boeth yma. Mae'n rhad am henoli ar dan i fod yn onest yn yr hael, ond felly mae hwnna'n ffactor, oherwydd bod dim dŵr ar y maes, mae fe'n mynd i sloio'r gêm lawr i ryw raddau, felly so'n siŵr pwy dîm bydd hwnna'n ffafrio naill yn llall, ond yn sicr fydd y ddoi dîm, bydden nhw moyn bennu'r job mewn 90 munud, yn wedig y Drenewydd, dyn nhw ddim eisiau mynd nôl i'r hynlle yna o gigiau'r smotyn yn erbyn y Hwlffordd y llynau. Mae hwnna'n bwynt da iawn. Fi'n gobeithio bod yn Eli Hael ymlaen gyda ti. Wrth gwrs. Gyda llaw, Siôn. Reit, dyma yw ail gêm y penwythnos. Mi oedd yna gêm arall nithwr ar yr ofal gyda Caernarfon yn middi Met Caerdydd. O 2 gol i ddim yn y diwedd, ond Siôn, oedd hi ddim yn glasur 2 gêm hwyr iawn i Caernarfon. Ie, fi'n offi'r gol yma gyda Mark Williams, jyst yn gwybod lle mae'r bêl yn mynd i gwmpo a mae'n neud y gol i edrych yn hawdd iawn, a wedyn hon yn y funud diwetha bron yn selio'r fuddugoliaeth i Caernarfon. Met Caerdydd wrth gwrs, fydde dim trip i Ewrop bydden nhw y tymor hyn, ond sicr Caernarfon nawr yn edrych mlaen i pwy bydden nhw'n chwarae wythnos nesaf. Ie, tybed os taw'r Drenewydd neu Pen-y-bont fydd yn wynebu'r cofis penwythnos nesaf. Yn ôl at gêm heddi, rhywun sydd wedi bod yn allweddol i'r Drenewydd eleni yw i prif sgoriwr nhw, Aaron Williams, ond mae yna fwy i'r gŵr na'r goliau yn unig. Welcome to Mae'r Academy. I'm Aaron Williams, Assistant Pastoral Manager here at Mae'r Academy, where I help with behaviour management, mental health and emotional well-being. Deal with a lot of lads, a lot of boys especially, behaviour issues, mental health, emotions. So I like to go for a walk with them in school, try and get them back to lesson, talk them back into lesson. But if not, they'll come to the office and we have a good conversation, mainly about football 9 times out of 10. Nowadays, there's a lot more speak about mental health and emotion. When we were at school, it was you're either crazy or you're not. And that's the way kids dealt with it, where kids, when I was at school, didn't want to open up, didn't want to speak. I can't remember us having a person to go to at our school when I was growing up. But that's our job, get involved in their lives, find out what's going on, because that 1-minute conversation you might have might help them for the next 10 days, 2 weeks, a month. And that's what it is, and that's the most enjoyable part. A lot of kids, especially from year 7s, so what's age 12 to 14, they live on social media, Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat, and that's all you see in the restaurant area. You can see probably 20 tables, all heads down facing the phone. And they're probably all looking at the same video, because that's the way they communicate nowadays. But that's the main issue, is the social media comments, because that's where they're getting upset, and that's where a lot of friendships are broken, due to social media. We'll see how we got. Top goal scorer? Second. Second? Yeah. Where'd you play? Centre. Striker. You play striker? Yeah, mate, come on. Yeah, tell me that. Have you seen his football skills yet? No, I haven't. Just too scared to come outside. You see the stats there? What's Get it? smashed in 5-a-side. From the age of 4, I was kicking a ball. That's what everyone keeps telling me. Straight away, I was kicking a ball, and my dad started a Sunday league team. My first game I got picked up by Birmingham. So I went to Birmingham, went on trial there. From the age of 7 to first year pro, I was at Warsaw, loved it there. From Warsaw, I was just in and out of non-league. I think I finally found my feet where I've spent the most time, which is Newtown.
I think this is the longest way I've spent one period of time playing football for someone and still enjoying it. So it's a place where I felt like home and where I really enjoy my football. O Williams, lle yn y cwrcosbi, volley hyfryd yn dyblu mantais yr obyniad. Looking back at last season's playoffs, going into it where we lost the 10 games in the split and then going to Bala as a draw the line in the sand. We beat Bala the first time in 8 seasons there, placed 4-2, and it gave us the momentum going into the final. But for some reason, it just never clicked. So when it came down to the penalties, the keeper definitely did his homework with a couple of lads, myself included. Went down the middle 3 times that season, and he stood still and saved it because he went down the middle. So fingers crossed we can overstep that hurdle this time and complete what we want to achieve. When I first signed for Newtown, I think we went to Ireland for Dundalk. It was the first European game, and I've been lucky enough to go to Faroe Islands, Slovakia and play games. And that's what you want to do as a footballer. You want to travel. You want to play in the big stadiums, the great atmospheres, and I don't think the atmosphere at Slovakia will ever be beaten. I've played at Wembley, and the Slovakia atmosphere has been 10 times better, and it was a smaller stadium. I don't know if that's the reason why, but when you've got 30,000 fans doing the thunderclap, it really gives you a chill down the spine. And fingers crossed we can perform the next 2 games, get over the line, open that penalty shootout, and achieve another European tour. Mae Aaron Williams wedi swapio'r siwt ar gyfer y kit Pêl-DROED prynhawn me. A Siôn, nithwr ar yr ofal oedd Chris Hughes cyn reolwr y Drenewydd yn rhan o dîm sgorio. Nath Chris Hughes wneud bwynt ddiddorol iawn yn gweud bod canlyniad y gêm heddi yn mynd i ddibynnu ar y ddau ymysodwr. Aaron Williams i'r Drenewydd a Chris Venables i Pen-y-bont. Ti'n cytuno? Ydw i ryw raddau, achos mae Chris yn nabod Aaron yn dda iawn. Chris wrth gwrs wedi cael 10 mlynedd llwyddiannus yn y clwb fan hyn. Fel y ti'n sôn, Chris Venables, talisman Pen-y-bont, bydden nhw'n edrych ar profiad fe i gael nhw trwyddo heddi. Ond i fi, Cei Connah, mae popeth sydd yn dda o Pen-y-bont yn dod trwyddo fe. Ti'n cofio Gary Lloyd oedd yn chwarae? Ti'n rhifang, ti'n cofio Gary Lloyd oedd yn chwarae i Bari a Llanelli. Popeth yn dod trwyddo fe o'r cefn o'r chwith, a dyna'n union beth mae Cei Connah yn rhoi'r tîm. Mae fe hefyd werth atgoffa, Siôn, o ble nath y tîm yma orffen yn y tabl. Y Drenewydd yn bydwyrydd, Pen-y-bont yn seithfed, ac yn hanesyddol, Siôn, pwy bynnag sy'n gorffen yn bydwyrydd yn seithfed, nhw sy'n cael y fwyaf o lwyddiant yn y Gemau Ail Gyfle. Pam i ti'n credu hynny? Ie, pa gwein nath y Gynarfon, wrth gwrs. Sori, Cynarfon. Ie, sa'n gwybod, yr ateb sy'n meddwl, sa'n gwybod, falle os ti'n benni seithfed, last chance saloon yw e, ti wedi cyrraedd y Gemau Ail Gyfle, wel, os ti'n pwysydd arno ti falle. Wedyn, os ti'n benni'n bedwarydd, wedyn falle bod y tabl yn profi bod Saf yn y chwarae yn ystod y tymor yn well. Dwi ddim yn siŵr, ond i fi, mae'n 2 gêm gwpan i gyrraedd Ewrop. O'n i wedi clywed gan y Drenewydd beth am ni glywed gan Pen-y-bont, mae Rhys Griffiths wedi bod yn siarad gyda Nicky John. Well, Rhys, 4th v 7th today, but there won't be much between both teams in terms of margins separating both sides. How significant do you think that run that you had towards the second half of the season will be going into today's playoff? I think it's hard to say. I think obviously we've gained confidence from it. We've gained some stability in terms of the way we're playing. But whether it has the ultimate factor, I don't know. I think the biggest factor and the reason why perhaps the 7th team have done well in recent years is the jeopardy. I think the jeopardy felt by Newtown today is huge because by rights they should be getting into Europe this year. And if they don't, it'll be seen as a failure. And that's not... That is what it is. If we were to say, it would be the same for any team that finishes 4th. Whereas for us now, it's a bit of a in through the back door, and there's no pressure really. Do you think the fact that there's been 3 weeks now since the end of the season will hold any bearing on today at all? Well, yeah, I think it does. They played a friendly, and Mills Evans has broken his leg. So if we hadn't had 3 weeks off, they wouldn't have had that friendly. Are we undercooked because we didn't have a friendly? It's really hard to say. Why we had 3 weeks off, I don't know, but we had a couple of injuries leading into the Haverford game, and they're now back. So I was quietly content with the little break. So I think it will have a factor, but what factor remains to be seen. Maybe Mills Evans' replacement as a stormer today, I don't know. Obviously, you guys had a taste of Europe last season. How much motivation does that give you this afternoon to experience that again? Yeah, it does massively. It was an amazing trip. Obviously, as a player, I experienced it many times. But when you're manager, you look back, you sit back, and you see your fans enjoying it. Your players with massive grins on their faces, and
and I want them to experience that again. I really can't put into words how great it would be just for the club to be there again and to experience it again. Rhys, pob lwc pnawn 'ma. Diolch. Thanks a lot. Rhys Griffiths yn barod amdani, felly rhywun arall sy'n barod amdani yw Will Evans, cyn chwaraewr yma yn uwch gyngrair Cymru wrth gwrs sydd erbyn hyn yn wario i gas newydd. Mae fe'n cadw cwmni i Dylan Ebenezer heddi. Diolch, Sioned. Fyny fan hyn gyda Will. Will, great to have you here. End of season with Newport. Gentleman of leisure these days? Yeah, you could say so. Trying to twiddling my thumbs a little bit, knowing what to do, so probably that's why you text me. Can you do this? But no, yeah, obviously it's on the whole a positive season. Lots of positives to take from it. Obviously it ended a little bit sour, if you like, but yeah, I mean it was something that we can look back on with fond memories. What about these playoffs then? You've got some fond memories. You've won the playoffs. You've also lost the playoff final in your days at Cardiff Met. How special are these games? Yeah, some good and bad memories of the playoff games. You know, like I said, I think we lost 2 leading up to the finally winning one in the penalty shootout. They're great occasions. You know, you just want to, as a player, you want to do your best, give your all, and try and secure that spot. What do you make of this game then? It's an interesting one. I know everybody's talking Pen-y-bont in 7th, but Newton had a great finish to the season. Scott Briscoe maybe finding his feet. We've got Chris Venables, Aaron Williams. It's all happening. Yeah, I tell you what, it's a great matchup this today. You've got 2 strikers banging form. I think we read the stats that Veners has got 18 goals in 21 games, which by any standard is remarkable. So here's his goal that got them into the playoffs. Yeah. He's still got it, hasn't he? He's still got it. Even when I was playing with him, and that's only a few years ago now, but that finish is of a top striker, and that's what Chris is. You know, peels away, and what a finish that is. Yeah, it's going to be an just interesting contest today. Looking forward to it. Will, it's great to have you with us. Eurovision tonight, but no sequins here in the commentary position. Ni'n barod am hon. Ni'n edrych mlaen yn fawr at hon. Carnarfon yn disgwyl yn y Rownd Gynderfynol. Pwy fydd yn ymuno dyn nhw wythnos nesaf. Bydd ni'n fyw ar sgorio. Mae'r gêm am fyw pan dyn ni'n ôl wedi'r egwyl.
ato ni, croeso i Rownd Gynderfynol Gemau Ail Gyfle Y Drenewydd yn erbyn Pen-y-bont ac i ni bron yn barod am y gic gyntaf yn hyn ar Barclaytham. And your usual reminder that English language commentary is available for this one on the red button with Dylan Ebenezer and Will Evans. Ac yn y Gymraeg, mae cyn chwaraewr Y Drenewydd ac isriolwr Llanelli Dylan Blaen gyda Mike Davies. Pnawn da bawb, croeso i Barclaytham a ddiwrnod hyfryd, heilog, crasboeth o fis Mai ac ail gêm Rownd Gynderfynol Gemau Ail Gyfle. Y Drenewydd yn erbyn Pen-y-bont a chyfle i herio Caernarfon am le yn Ewrop. Mae'n argoeli i fod yn gêm danllyd rhwng y Robinied nath orffen y tymor yn bedwerydd a dau fuddigoliaeth yn olynol gan gynnwys curo Caernarfon o 5 i 0. Ac yna Pen-y-bont nath orffen i tymor hwy ar dan wrth ennill 5 o'i 6 gêm olaf. Momentwm yw'r gair hyd wrth drafod y Gemau Ail Gyfle, y ddau dîm yma felly mewn sefyllfa delfrydol i wneud hynny. Mae Dylan Blaen a Siôn Meredith yn cadw cwmni fi yn y blwch sywebu. Dylan Blaen, isreolwr Llanelli. Chi'n gwybod sut i giro Pen-y-bont. Beth yw'r gyfrinach? Wel, diolch Mike. Bach o look fi'n credu, a beth oedden ni ar y noson hwnna, ond fel ti'n gweud, achlysur enfawr heddi a edrych mlaen i'r gêm. A Siôn, sut wyt ti'n gweld y gêm hon? Pwy yw'r ffefrynnau? Fiach beth heb rhoi'r pwysau o sut ti'n curo Pen-y-bont arna i, Mike. Ond pwy sy'n mynd i mewn, fi'n credu fydd hi'n gêm agos. Nes i sôn ar ddechrau'r rhaglen y ffaith bod hi mor gynnes allan. Oherwydd hynny, mae'r ca yn sloio lawr lot, os dim dŵr arno fe, sydd yn bwysig i'r ceia artiffisial. Felly, oherwydd hynny, fi'n meddwl bydd hi'n gêm agos, ond bydd y naill dîm y llall yn gobeithio am cicio ysmotyn. A mae yna funud o dywelwch i gofio Mr Keith Tanner, cyn chwaraewr y Robinied yn y 60au, gwirfoddolwr gyda'r clwb am dros 20 mlynedd. Gewch ni weld y tîmau ar gyfer y gêm fawr y prynhawn mawr. Mae yna ddau newid i dîm Scott Roscoe o gêm ola'r tymor. Kieran Mills Evans wedi ynafu mewn gêm gyfeillgar, wedi torri gos drian. Matty Jones mewn a Callum Roberts yn newid safle. Zeli Ismail ar y fainc gyda Henry Cowens yn dod mewn. Dau newid hefyd i dîm Rhys Griffiths. Mae Lewis Harling i mewn yng nghanol ca. Cian Raffel yn bartner i Chris Venables yn y llinell flan. Ond dim Sean MacDonald yn y garfan heddi. Ni'n gweld system fan hyn, ni'n disgwyl y Drenewydd, 3 yn y cefn, wedyn y 4 ar draws canol y ca, gyda yn amlwg Williams lan y ca fydd yn allweddol i'r Drenewydd. Wedyn o ran system Pen-y-bont, ni'n disgwyl bod ni'n mynd i gweld system tebyg, eto gyda 3 yn y cefn, ond maen nhw yn tebygol yn newid, felly fydd yn diddorol i weld sut maen nhw yn seto i fyny o'r cychwyn. A dyma fe, Aaron Williams, chwaraewr allweddol i'r Drenewydd, goliau flaen y ca dy fe, ond hefyd yn edrych ar fe cysylltu'r chwarae a mae wedi cael tymor arbennig a bydde sicr yn edrych yn allweddol hefyd i Drenewydd heddi. A wedyn i Pen-y-bont, dyma Chris Venables, yn amlwg fe hefyd wedi cael tymor arbennig mor belled a yn edrych i estynu hwnna heddi yn yr gêm yma. A dyfarnwr heddiw Mr Bryn Markham Jones, un profiadol iawn nath gymryd cyfrifoldeb am Rownd Gynderfynol Cwpan Cymru a Rownd Gynderfynol y Gemau Ail Gyfle y llynedd yma rhwng y Drenewydd a Hwlffordd. Hwlffordd yn curo'r Robinied y prynhawn hwnnw ar giciau o'r smotyn. A Jeffries yn mynd yn hir tuag at Venables. A mae drwodd a cyffyrddiad cynnar i Andy Wycherley yn y gol i'r Drenewydd. Wel, wrth edrych ar yr ystadegau, mae'r gêm hon efallai yn rhy agos i'w galw, ond y wobr yn un enfawr. Ni cael Eurovision hyn ond y gystadleuedd am Ewrop sy'n cymryd blaenoriaeth y prynhawn yma ar S4C. Y Robinied yn herio tîm Rhys Griffiths. A dyna Scott Roscoe nath cymryd lle Chris Hughes fel reolwr y Drenewydd. Penderfyniad dadleuol
ar ddechrau'r y flwyddyn. Chwarae deg ennill tair yw ei record e. Dyw e ddim y record orau yn dod mewn i'r gemau Ail Gyfle. Sutton mewn yn gryf. Dyma Ashley Evans yn geisio dod o hyd i'w gapten. Ken Owen sy'n mor allweddol. Harling yn colli allan. A'r Drenewydd yn ennill y bêl yn ôl. Sean, lle ofni ti'n gynta, y fantais o chwarae gartre yn y gemau Ail Gyfle. Faint o fantais ydy hwnnw? Welwn ni Caernarfon yn ennill neithiwr yn hwyr yn y gem. Wrth gwrs bod eto, ti'n gyfarwydd, ti'r cefnogwyr wrth gwrs i ôl tîm lot o'r tîmau ieuenctid wedi sefyll i roi cymorth i nhw, ond yn sicr mae fe'n fantes. Dyn ni hefyd i gweld yr ystadegu yn y dechrau'r rhaglen o ffaith mae seithfed neu pedwerydd fel arfer sydd yn cymeryd nes i'n ennill y gemau Ail Gyfle, ond yn sicr bod gatre mwyn o'n ffactor. Jones ymlaen tuag at Williams. A mi oedd yn y gyffyriad holl bwysig gan Dan Jeffries, y croesiad o'r chwith yn un dda gan Matty Jones. Dyna pam mae'n cael ei gynnwys yn y tîm y prynhawn yma allan ar yr asgell chwith. Mae'n gallu chwipio'r bêl na fewn a chreu trafferth i Dan Jeffries. Oedd hi yn groesiad arbennig, ond oherwydd bod dim glaw neu dim glith ar y ca, nath hi checo lan, byddai wedi rhedeg trwyddo i Aaron Williams hwnna, sydd bach fwy o gif fel petai yn y ca. Dechreu'r bach sigledig i Dan Jeffries ar ei drod dde'n sgibo'r bêl na allan i'r asgell dde. Dyma Raffel yn erbyn Callum Roberts. Roberts yn bugeilio'r bêl dros y linell gôl a mae'n mynd i fod yn gic gôl i'r Robinied. A gair am Cion Raffel Dylan Blaen. Mae e'n cael ei gynnwys heddiw a mae fe wedi bod mor allweddol yn bartner i Chris Venables. Ddim cweit efallai yn sgorio gymaint yn ei o goliau, ond yn creu y lle i Venables. Ie, yn sicr, mae'r ddoi yma yn dda gyda'i gilydd, yn amlwg wedi cysylltu lan trwy gydol y tymor, a fel ti'n gweud, Ceion falle yn creu y gwagle neu yn edrych am Venables bellach lan y ca. Ond yn allweddol yn dal y bêl y lan hefyd, a jyst medru Pen-y-bont dod allan o'r cefn, achos bod e mor dda gyda'r bêl. Jeffries eto yn ennill y peniad a Evans yn helpu ddi mlaen ac ar garlam mae'r capten Ken Owen. Chwaraewr mwyaf profiadol y Drenewydd yw Sutton. Mae e'n edrych ar ôl Venables y prynhawn yma. Mor ironic bod Venables sy'n dod o'r canolbarth byth wedi chwarae i'r Drenewydd. Bêl hir, Jeffries yn disgwyl Prisbeck i ddod oddi ar ei linell. Ac Owen yn cael ei ddal gan Sears yn gryf. Ond ge crydd yn mynd o blaid Pen-y-bont. Sean, cytuno? Nath y trio ni edrych ar hon. Fi'n credu bod wedi ennill y bêl a wedyn mynd trwyddo. Oedd yn gryfach yn y marn i na Cein Owen ar yr ychlysur yna. Fi'n credu bod y bach yn hallt i gael y ge crydd. Ond jyst yn dangos fyna, trio fod o'r tro blaen a beth sy'n holl bwysig ar y cychwyn y gêm fan hyn a dal wrth Sears fyna. Dwi'n gweld Gwen Lydan ar wyneb Ken Owen a mae e'n siarad gyda Ryan Sears ac yn rhoi un bus i fyny a gweud, wel, na un i ti, mae'r na un i yn ôl i ti. A dyma nhw yn erbyn ei gilydd. Owen at Kirchhoff. Kirchhoff chwaraewr ifanc nath ymuno a Pen-y-bont nôl yn haf 2023 o Bonta'r Dawe. A mae wedi cael tymor arbennig o dda, dim ond 4 ar 15 oed. Ken Owen a'r tafliad. Mae Harling yn ymlwybro mewn i'r cwrt cosbi. Mae Raffel yn gwneud y symudiad a tuag at Raffel mae'n mynd. Mae e'n troi ond y bêl yn cael ei chlirio gan y Drenewydd. Y holl ffordd lawr ca, mae Billy Borge yn darganfod Prisbeck. Hwna'n edrych fel symudiad bant o'r ca marfer fyna. To be, o'n i'n mynd i weid, sgorio ni gôl yn gwem Rownd Gynderfynol Gemau Cymru, Ryan Nichols, union yr un fath o symudiad ar draws y gôl a edrych i cael ei ergyd ei ffwrdd. A dyma mae Venables, lle i groesi at y postyn pella lawr, mae'n dod, Kirchhoff! A mae Kirchhoff wedi rhoi Pen-y-bont ar y blaen! Venables y tro hwn yn creu y croesiad at y postyn pella a'r peniad lawr yn rhoi'r cyfle i Kirchhoff i droi
ac i taro ergyd trod chwith, heibio i Wycherley yn y gol. Dim ond i ail gol yn yr uwch gyngrair y tymor hwn, ond am gol eiraidd i'w sgorio y Drenewydd dim, Pen-y-bont 1. Wel, am amser i sgoro'r ail gol. Peniad arbennig ar y postyn cefn, a wedyn mae'n neud yn mor dda, jyst i gadael y bêl i redeg y draws i gorff, a wedyn cael y cyffyrddiad gwych wedyn gyda'i trod chwith mewn i cornel y rwyd. Ie, beth sy'n bwysig fan hyn hefyd, mae fe'n cadw'r bêl lawr, sy'n gwneud un hyd yn oed fwy anodd i'r gol geilwad gael ei lawe ato, ond fi'n cytuno chi, gadael ei rhedeg y draws i gorffe, yna cadw'r bêl i lawr, gwych. A ti'n beth, cyn y gêm, o'n i'n siarad Dylan y beth i pa mor bwysig o Dominic Smith wedi bod i dymor cyntaf gyfer hyn gyda y Drenewydd. Ond efallai i gamgymeriad yn gadael Kirchhoff i droi, ddim yn cael ei dacl mewn o gwbl. Ie, mae popeth yn anodd yn y cwrt cosbi yn ydy. Ti bach yn ofyn o jyst rhoi trod mewn, rhag ofyn bod yna cic o'r smotyn yn dod. Ond, ie, fyna, mae'n rhaid bod pob clod i Kirchhoff. Ti jyst sôn yn bit i fe, a mor dda mynd i'n neud tymor ma, a wedyn reit ar cyw mae'n dod lan ar gol. Wel, gol wych i Gabriel Kirchhoff. Jyst yn meddwl hefyd, ar ôl y gêm neithwr, mae gol gynnar yn y gêm. Mae'r gemau yma o hyd tueddol o fod yn tin, a mae gol gynnar yn dda o ran y gêm i reina sydd yn y neutral, fel sy'n ni'n gweud. Wel, dyma cyfle eiraidd hefyd i'r Drenewydd i daro nôl yn syth. A mae gyda ni Cowens a Matty Jones dros y gigrydd. Nawr, mae hwn yn... Mi oedd yna symudiad i fe, rhywbeth ffug yw hwn, dwi'n meddwl tawe, dyma Jones yn croesi ar ôl beniad gan Borg yn ildio gic gornel gynta'r gêm. Ti'n gweld mwy o tîm yn neud na nawr yn ffigio'r un gyntaf, jyst i weld beth mae llinell cefn yr amddiffynwyr yn neud, cael cibolwg yn gyntaf, a wnaethon ni gweld Pen-y-bont wedi paratoi fyna ddim i camu nôl mewn i cwrt cosbi am ddiffyn dda gan Billy Borg. A fe welwn ni fan hyn bod yna glwstwr o chwaraewyr y robiniad ymyl y cwrt cosbi, clwstwr arall ar y postyn pellaf, Cowens, dyma Sutton a Robles, di enwi Robles to yn y 8 munud cyntaf yma. 2 yn erbyn 2, pawb yn pigo 1 dyn i fyny. Cowens i grimanu hon mewn ar ei droddau, mewn mae'n dod. Ac yna Sears oedd y target, ymyl y cwrt cosbi, mae Raffel yn gwneud yn dda ar bêl i fyny i'r awyr mor bell a phosibl. Dyma Roberts i'r Drenewydd o dan iddi, ond eto Raffel yw cynta i ymateb. Wel, y dechreuad gorau posibl i'r dyn yma, Rhys Griffiths. A nawr, Dylan, beth wyt ti'n meddwl mae gol gynnar yn gwneud i'r gêm? Ie, wel, o'n i yn gobeithio amdano fe fel bod y gêm yn agor lan tyma bach, ond yn rhoi hat hyfforddwr yno, fysyn ni ddim yn newid gormod pe bai ni un tîm. Mae 90 munud yn amser hir mewn gêm, ni'n gweud yn aml, mae digon amser i sgorio gol i ddod nôl. So, dim panics o ran os ydyn ni'n Drenewydd, ond Pen-y-bont nawr tra cadw fynd ar y troi blaen na a medru mynd am yr ail. Camgymeriad arall gan Dominic Smith, rhywbeth ni ddim yn arfer a gweld yn ildio'r meddiant i Venables, a chyfle o feddiant fan hyn i dîm Pen-y-bont. Wedi ennill 5 o'i 6 gêm ola. Y Momentwm gyda nhw efallai yn dod mewn i'r gêm, ond y Bas Letraws yn cyrraedd Ryan Sears. Wel, ni wedi cael yn dymuniad, boes gol gynnar yn y gêm i agor pethau i fyny. Fe diddorol, Sean yn sôn gen y gêm yn bit i'r tymheredd mas na, a'r ffaith falle bod yn mynd i fod anodd i'r ymysodwyr i pwyso mlaen yn erbyn y bêl, a felly mynd i roi bach mwy amser i'r amddiffynwyr ar y bêl, i falle tîm oedd adeiladu wedyn o'r cefn, falle gwelwn ni gweld y bêl ar y porfa fwy yn cael ei pasio bit i a ddim y cael ei hir yma. Cefnogwyr Pen-y-bont yn hapus, nhw tu ôl y gol, wedi signo'r bêl na mewn gan Gabriel Kirchhoff wedi 6 munud. 10 munud wedi chwarae'n union, y Drenewydd dim, Pen-y-bont 1, y wobr i chwarae Caernarfon. Dydd Sadwrn nesa am le yn Ewrop. Bêl yn rhydd, Robles wedi bod yn weddol dawel yn y 10 munud agoriadol. Evans, ond Evans yn colli'r bêl i Rob Evans. A Rob Evans trosedd arno fe gan Lewis Harling. Harling yn corfforol yn canol caf yna.
Ti'n cofio fe yn dechrau lan gyda ni'n Port Talbot blynyddau yn ôl nawr. A ie, fe'n ifanc a fi falle dim mor ifanc a edrych i redeg rownd tyma bach i fod yn teg a chwaraewr arbennig. Ond jyst rhoi cigrydd bant fyna mewn lle peryglus fan hyn. Ie, 31 mlwydd oed yw Lewis Allen. Dwi'n ddim yn hen, right? Sorry, Mike. Matty Jones dros y gicrydd. Tuag at Smith. Smith yn penio lawr yr ail bêl yn bwysig. Harling yn cael blaen trod iddi. Y ddau dîm yn gofio gweithio'n galed i ennill y meddiant yn ôl. Oedd hi'n groesiad sal a peniad hefyd yn un llac gan Dan Jeffries. O digon gan Scott Roscoe i bendroni fan hyn. I dîm ar ei hôl i. O gol i ddim. Yn gweld yr brwydr yn canol can amlwg mor belled gynnar yn y gêm. Yn yr ail bêl na holl bwysig ar y lefel yma bob tro. Ashley Evans yn amlwg iawn yn ystod yr 10 munud gyntaf i Pen-y-bont. Tro cynta ni weld tafliad hir, uchel, tuag at Sears, y bêl yn adlamu a Raffel wedi disgwyl iddi ddod, ond mae'r bêl yn mynd i giro Kirchhoff, ond mae'n mynd i fynd o blaid Pen-y-bont a fe fydden nhw'n digon hapus i arafu pethau lawr. Ie, mae'n onion bwysig edrych, ti'n meddwl am beth i'r tymeredd fel mae bod rheoli'r gêm yn rhan allweddol o beth sy'n mynd i digwydd allan fan hyn heddi o ran sicrhau pan mae yna cyfle i cael bach o egwyl bod chi'n cymeryd e. Cei Owen ar tafliad, digon o hyder gan y gŵr yma, gath ei holi pwy yw'r ffefrynnau yn y Gemau Ail Gyfle, wel ni wrth gwrs. Bêl ymlaen, chwilio am Robles, dyma Prisbeck yn dod. Y bêl yn adlamu'n uwch na beth oedd e'n feddwl, y braidd yn lwcus fanna. Y gol geidwad, cyn gol geidwad Cymru dan un ar hugen, bêl hir Wycherley, ac mae di cymryd Cian Raffel allan y Millicwt Cosby. Nawr te, lliw Cerdyn, melyn i Wycherley, fe fydd yna gwyno dwi'n meddwl gan chwaraewyr Pen-y-bont na diwen Gerdyn Coch, ansicrwydd rhwng Sutton a Wycherley. Raffel yn y canol, cic rydd y Millicwt Cosby, a melyn i Wycherley. Wel, oedd e'n bêl dda, a just Ceion Raffel yn dod ar y bêl cyn y gol geidwad. A braidd yn ffodus, ond fi credu beth sy'n safio'r gol geidwad fyna yw bod y bêl wedi mynd allan i'r asgell. A mae wedi bod braidd yn lwcus yn un gweud oherwydd hynny. Ti'n beth, sa'n siŵr os yw'n dal e, ond ti'n neud pwynt da fyna Dylan, oherwydd y ffaith bod ei heb rhoi Cerdyn Coch oherwydd bod y cyffyrddiad mor drwm. So fe wedi cael dinc bach a bod e mewn, fi credu bod hwnna'n lliw gwahanol yn y Gerdyn. Wel, os nath e ddala fe, a fe welwn ni fe to, dwi'n siŵr, Sean, yn sicr, o'n i'n meddwl falle fydde fe heiddi mwy na ni, ond falle bod y bêl wedi mynd ar ongl. Ie, dyna'r unig reswm fi credu y dyfarnwr i gweud, reit, fe hon nawr i'n mynd allan am gigol. Cei Owen, crymanydd i'r postyn pellach, cyffyrddiad pwysig gan Callum Roberts yn penio'r bêl bant. Dyma'r croesiad, Mael Davies, a'r peniad gan Dan Jeffries yn cael ei gasglu gan Andy Wycherley, ond eto peli o safon gan Pen-y-bont mewn i'r canol. O'n ni just yn mynd i gweud yr un peth, yn cael ei bod nhw'n rhoi'r bêl mewn tair gwaith falle, ond bob tro mae'r safon na, mae hwnna'n holl allweddol. Mae'n anodd i cyrraedd y trydydd olaf o'r ca pan gemau fel hyn, a pam chi yn cyrraedd na, mae'n holl bwysig bod y safon o'r gwasanaeth yn dda. Fe wedon ni cyn y gêm fe fydd ein danllid yng nghanol ca. Tackles yn hedfan mewn. Ie, mae dod i doi ôl ysgellwr sydd yn gallu crymannu croesiadau mewn yn Cei Owen a Matty Jones i'r Drenewydd. Mae'r ddoi o'n nhw gallu rhoi peli o safon mewn. A byddwn ni'n ychwanegu efallai Mael Davies i'r rhestr yna hefyd. Cei Owen a Mael Davies, y ddau ohonyn nhw wedi cyfrannu fwyaf o ran goliau i Pen-y-bont y tymor yma. Dim trosedd, Bryn Markham Jones yn cadw'r gêm i lifo. Mae gan Wycherley, ond mi oedd yr arwydd bach na o ansicrwydd o'n Shane Sutton a Wycherley. Mae'n mynd i godi cwestiynau o ran amddiffyn y Drenewydd. Dyma Roberts at Matty Jones.
Evans at Cei Owen. Cei Owen y captain, geisio crymanu'r bêl ymlaen at Venables a Dominic Smith eto yn oedi ar y bêl ac yn rhoi'r meddiant na bant. Os ym eisiau I Pen-y-bont I weithio yn rhy galed I gael y bêl na nôl a dyma Little dros hanner ffordd cyn chwaraewr Iofil, chwaraewr profiadol yn y cyngreirio yn Lloegr. Game jyst I setlo dyma bach fan hyn nawr. Pen-y-bont yn cael bach o meddiant, cadw'r bêl, symud Drenewydd yn byti lle yn yr tymerydd yma. Hala nhw gweithio, wedyn edrych am y gwagle wedyn pan mae'n dod. Ac yn sicr, maen nhw'n heiddi bod ar y blaen, Siôn, wedi rhyw just dros cwarter awr o chwarae, wedi dominyddu meddiant a creu y cyfleoedd gorau. Ie, sydd ti'n meddwl, lycyn I weld yr ystadegyn yn ni o ran meddiant. Dwi'n credu bydden nhw yn rhywbeth fel 60-40 oherwydd hynny. Ac yn sicr o ran y cyfleuon hefyd, fi'n credu nhw sydd wedi'n gwasgu. Rhan y bryd, dwi'n weld rhywun yn cerdded fan hyn. Dave Jones, cyn gol geidwad y Drenewydd, yma am dymhorau nawr lawr yn Aberystwyth. Sgwn I pwy mae e'n cefnogi heddi? Sa'n mynd I ateb na. Andy Wycherley wedi cymryd I le rhwng y pist. Pen-y-bont dal yn ymosod Shane Sutton yn edrych o'i gwmpas cystadleuaeth yn yr awyr. Y Drenewydd yn clirio, ond wedi 2 funud ar 15, Pen-y-bont yn ennill y bêl na nôl, a dyma Cei Owen. Yn gweithio I ffordd nôl I ffitrwydd, wedi cael cyfnod hir allan o'r gêm. A dyma'r ystadegau meddiant sy'n profi beth oedd Siôn Meredith yn ei ddweud. Ystadegyn dylen ni wedi bod. Owen ar y foli ac yna, posto mae mewn hefyd gan Venables, o na! Mae yna gam... Mae di roi'r gol, o'n i'n meddwl bod y Llymanwr Penpella wedi codi Liman I ddynodi cam sefyll, o na, I ddynodi bod I wedi croesi'r linell oedd e'n gwneud, a Chris Venables, pwy arall sydd yn sgorio, ond Cei Owen, ychydig o lwc, bêl yn gwyro ddi ar yr amddiffynwr, ond am beniad gan Chris Venables, gol I 19 o'r tymor. Wel, ie, ti'n holl gywir am beniad. Mae'n gwirio bant o'r amddiffynwr, ond jyst yr techneg gan Cei Owen fyna, troed chwith arbennig gyda fe, techneg, a wedyn gwirio, ond Venables yn addasu gorff a cael peniad dda, a bant o'r traws da mewn, gol arbennig a am ddechreuad fan hyn I Pen-y-bont. Ie, ti'n iawn, Cei Owen eto, fi'n credu bod bach o lwc, wy'n mynd drosto, ydy mai chwarae teg i'r dyfarnwr cyfrthwyol, ond ie, safon ar y croesiad, ydy mae'n cael gwiriad bach. Chris Venables, fel ti'n gweud, yn gwybod beth mae fe angen neud o'r rhan newid siap I gorffed, ddefnyddio cyhyr yn I gwddwgau, dangos I brofiad yn dweud. Wel, I ni wedi chwarae rhyw 19 munud yn y gêm hon, a dyna'r Llinanwr Cilan Thomas, pen pella i'r ca, yn llygad I le, yn dyfarnu bod y gol yn cyfri. Gol rhif 19 o'r tymor I Chris Venables. Mae wrth I fodd yn sgorio yn erbyn y Drenewydd. Yn ironic yn gweithio'n Drenewydd, yn byw lawr yr hewl, byth wedi chwarae i'r Drenewydd, ond wrth I fodd yn sgorio ni erbyn nhw. Mae hwn yn un o'i hoff lle I ware fi'n credu, ond ddim yn coch. Ysgoriodd I Aberystwyth yn Rownd Gynderfynol Gemau Ail Gyfle. Nôl yn 2015 o ran brwydr y blaenwyr. Wel, dim ond un person sydd wedi bod yn ddi, a Venables yw hwnnw yn yr 20 munud y cyntaf yma. So, nath ni bigo nhw allan cyn y gêm, a yn amlwg, dim ond o dan 20 munud a mae wedi cael argraff ar y gêm yma yn barod. A weithiau chi'n gorfod edrych ar gol mwy nag unwaith I werthfawrogi safon y peniad. Oedd e'n hongian yn yr awyr, yn penio'i ceisio cael I ben, uwch ben y bêl, ac yna'n defnyddio'r bar I giro Wycherley. Ond canmoliaeth i'r swyddog Penpella hefyd am benderfynu bod y bêl wedi croesi'r linell gol. A Pen-y-bont eu cefnogwyr nhw sy'n wrth I boddau yn yr heilwen. 20 munud I chwarae ar y blaen o 2-0. Ac ar hyn o bryd ar y ffordd i'r ofal wythnos nesaf. Ond mae yna dipyn o ffordd I fynd. Yna'r peth yn fe, mae digon amser I Drenewydd fan hyn, ond fel mae'r gêm ar hyn o bryd, Pen-y-bont sydd ar pen y gêm, felly
newn ni gweld, ond aros yn amynedd am nawr, bys ni'n gweud. A dyna chi, wel, wyneb tryst iawn, Kieran Mills Evans wedi torri gos mewn gêm gyfeillgar. Tackle oedd yn ddamweiniol, ond yn golygu bod ei dymor ar ben, a bydde fe yn siŵr o fod wedi cael ei cymryd i le yng nghanol yr amddiffyn fan hyn, gyda falle Callum Roberts yn symud allan i'r chwith. A'r safle falle lle sgoriodd Venables. Mael Davies dan bwysau gan brif sgoriwr Y Drenewydd Aaron Williams. Wel, mae Williams a Robles, falle dyna'r ddau chwaraewr wedi enwi lleia yn yr un funud ar hugen sydd wedi chwarae. Un sydd wedi gweld tipyn o'r bêl yw Cei Owen. Mae e'n bwydo yr egniol Lewis Harling. Wel, Scott Roscoe wrth y lliw i'r Drenewydd ers trwad y flwyddyn. Wedi ymadawiad Chris Hughes. 2-0 lawr, boes 20 munud wedi chwarae. Sut mae hwnna'n newid i baratoadau a'i dactegau fe? Wel, mae digon amser i fynd fan hyn, ond y peth bwysig yw setlo'r tîm nawr, fi'n credu. Mae eisiau nhw cael bach o feddiant. Jyst i cael rhyw fath o patrwm yn y gêm, mae adeiladu o fan hynny. Ar hyn o bryd, Pen-y-bont sydd yn gyntaf i bopeth, a mae'n bwysig falle jyst cael trod yn y gêm yma. Cyfle fan hyn, Jones mlaen tuag at Robles, mae Borg ar draws, mae'n ildio tafliad pen pella. Bod yn dewis ddiddorol yn y cefn fyna, ond eto ti'n gweld cyflymder yn just yn tacluso lan yn y cefn fyna, falle na y reswm bod Rhys Griffiths wedi ddewis. A Dan Griffiths yn gallu, wel, mae dwy dro dda gyda Dan Griffiths, Jeffries i ddeud y gwir, felly dyna pan mae yr ochr chwith o'r tri, little ar y dde, ond tafliad hir fan hyn, a chyfle felly i Sutton a Dominic Smith. Mae Sears yn mynd y cwrt Cosby, dyma hi'n dod mewn tuag at Sutton. A dyma Sears yn dod amdani, mae'n cyrraedd y bêl gynta, hanner cyfle i Evans i droi, ond nawr Ashley Evans dros Pen-y-bont sy'n cychwyn gwrth ymosodiad. Gyfalle wrth edrych ar yr hanner cwarter cynta'r gêm, Sean, falle o ciciau cornel, tafliadau hir, dyna gobeith gorau, falle Drenewydd am daro nôl? Wel, hyd yn hyn, ie. Matty Williams o ran ochr chwith yn gallu rhoi croesiadau da mewn, ond dim byd wedi mynd trwy'r amddiffyn Pen-y-bont. Matty Jones yn erbyn Mael Davies, Jones yn ennill y peniad y tro hwn, mae yna gyfle fan hyn i newid cyfeirid y chwarae, ond George Hughes oedd neb allan ar y dde, a Venables mewn yn syth i ennill y bêl na nôl, a dyna stori'r unig 20 munud cynta. Mae Owen at Kirkhoff, Kirkhoff sgoriwr y gol gynta at Harling. Harling yn ceisio gweu y bêl a chyffyrddiad hyfryd gan Kirkhoff i ryddhau Owen mewn at y postyn agosa. Amddiffyn Y Drenewydd, dan warchau, Kirkhoff i'r llawr, dim trosydd y tro hwn, ond Pen-y-bont yn cadw'r meddiant. A camgymeriadau. Mae Dan Jeffries, mae'n siŵr ddim mynd am gol fan'na, wel. O ryw 50 llath, Dan Jeffries yn edrych i fyny. O'n i'n meddwl bod yn mynd i newid cyfeiriad y chwarae. O'n i'n siŵr oedd wedi gweld Andy Wycherley oedd i ar ei linell. Beth amdani, Dylan? Fi'n credu treol newid cyfeiriad y chwarae. Ond yn y diwedd, oedd y golgeidfa ddim yn edrych fod cyfroddus yn ni o dan hwnna. Bysa hwnna wedi bod yn stroc o look. Dim yn tro cyntaf Jeffries, mae wedi rhoi y bêl ban lle oedd y pas syml mlaen ar draws y cefen. Ond edrych am y wonder ball fel mae dau, ond fel ti'n gweud, oedd droedd i allan i fod bron yn ergyd. Jones. Fi'n credu bod wedi taro un o'r camerau tu ôl y gol. Dyma Matty Jones, Jones ymlaen chwilio am Robles, ond Mael Davies yn ennill y tafliad, a mae wedi gwneud yn dda fan'na, y bêl yn gwirio oddi ar Matty Jones. Mae'n cwyno am y penderfyniad. A dyma fe, gwiliwch mas. Andy Wycherley. Odi'r dyn camera'n iawn, ar cwestiwn.
Oedd e dal gyda ni. Tafliad hir, pen pella o blaid y Pen-y-bont, a Little yn camu mewn a yn taro'r bêl ymlaen. Wel, 5 munud ar 20 wedi mynd, a ni'n disgwyl rhyw ymateb o'r tîm cartre, ond di byd yn fel petai yn mynd i ymddangos eto, Sean. Ie, dyn ni gweud, wel, bron bob tro mae tîm yn mynd lawr o 2 gol i ddim, mae'r gol nesaf mor bwysig yn y so, sy'n Pen-y-bont yn cael y trydydd na, ti'n meddwl, wel, mae'n mynd fod yn talcen caled i'r Drenewydd yn ôl mewn i'r gêm, felly mae'r gol nesaf yn holl bwysig. Roberts, lle fan hyn gan Dominic Smith, mae'n penio lawr, oedd e'n peniad ddeallus i ddweud y gwir mewn i'r gwagle, ond oedd Robles na Williams yn y fan ar lle i gymryd mantais. Trefnu fyna, pêl dda mewn i'r cwrt, a wedyn ennill y bêl yn gyntaf, ond just angen rhywun i redeg wneud y rhediad na mewn i'r cwrt cosbi. Ie, ti'n meddwl beth, fi'n credu hwnna'r gwaniaeth rhwng y ddoi tîm ar y foment y ffaith bod chreu'r Pen-y-bont yn gwybod lle i fod, lle mae'r bas yn mynd i fynd, lle mae'r flic yn mynd i fynd. Ar y foment mae chreu'r y Drenewydd ddim cweit ar yr hun donfedd. Kirchhoff at Rafael, y Milical Cosby. Kirchhoff yn taro'r bêl a dyma Venables. Nath e daro Sutton yn y cwrt Cosby. Ymysodiad effeithiol arall, a dyma Mael Davies yn croesi a tro hwn mae Wycherley yn casglu'n hyderus. Ond mi oedd yna gyfle gwych fanna i Gabriel Kirchhoff i daro i nerthol ar ei drod chwith. A lwcus i'r Drenewydd bod Shane Sutton yn y ffordd, dwi'n meddwl. Ie, pêl jyst yn cwmpo fan hyn i Kirchhoff yn gyntaf, ond Shane Sutton yn wal enfawr yn y cefn fanna. Williams yn erbyn Little, ond dim byd yn mynd o blaid y Drenewydd, pen pella fanna i penne nhw i lawr yw ychydig wrth i ni agosau at rhyw hanner awr o chwarae fan hyn ar Barclaitham, cartre y Robinied, ond Pen-y-bont yr ymwelwyr sydd wedi dominyddu a goliau gan Gabriel Kirchhoff a'r prif sgoriwr Chris Venables yn gwahanu'r tîmoedd yn y ras am Ewrop. Robles, ymyl y cwrt Cosby. Mae na ofyn am lawio gan Aaron Williams. Mae'n gofi holi'r cwestiwn i Bryn Markham Jones. Wel, oedd chwaraewyr y Drenewydd yn teimlo bod na lawio, ond beth fe braidd yn lwcus, y chwaraewyr yn agos iawn am i'r ergyd. Allan o'ch llun chi fanna, mae Robles wedi gosod Plisbeck ar y llawr, ond dyma'r cyfle, Sean. Williams yn meddwl bod e wedi cael llaw i hon. Mae'n droi gorffen yw os rhywbeth i ysgwydd yma dde. Bach yn hallt yn y marn i. Mynd nôl a beth y Sean yn gweud, beth sy'n amlwg y byti Pen-y-bont yn fod ar y troi blaen a ennill yr ail bêl yma yw y ffaith bod Gabe Kirchhoff a Rafael yn digon agos i'r Venables bob tro. Bob tro mae bêl yn mynd mlaen, mae 3 ohonyn nhw yn digon agos i'r gilydd i gallu ymateb i'r ble mae'r bêl yn glanio. Dyma Kirchhoff ac Owen yn cyfuno unwaith eto. A falle na beth sy'n bach yn wahanol yn y Drenewydd pan maen nhw'n ymosod, dyw neb yn cyrraedd yr ail bêl na eto. Ond aros yn y gêm, mae'n rhywbeth digwydd yn fe. Ti'n gallu cael cyfle neu gol o rhywbeth. Bwysig bod Drenewydd ddim yn cael peniau nhw i fynd lawr fan hyn. Owen, trwy'r coesau at Rafael. Mae wedi gadael un fan hyn ar Sears, dwi'n meddwl. Mae Sears yn gwingian mewn pôn fan hyn. Cion Rafael oedd ar dacl. Wedi colli Kieran Mills-Evans yn barod. Beth chi feddwl, boys? Ie, ti'n gwybod unrhyw beth. Just Sears yn dod trwyddo cefn fe wrth i Rafael i trom cael y bêl, ond mae'n mynd dros y bêl fyna ar ei bigwrn. O'r ongl na, ti'n ffili gweld yr ongl hon falle, ond mae drod yn dansgen ar ei bigwrn e. Mae'n un o'r un anfed, ti'n trial camu dros y bêl wrth bod yr amddiffynwyr yn dod mewn, a wedyn, wedyn trod yn mynd dros y bêl ar y bigwrn, mae'n gallu bod yn rhai dyncherus i fod yn onest. Mae'n lwcus i ddianc heb Gerdyn Melin fanna. Wel, bydd enillwyr y gêm hon yn cwrdd â Caernarfon yn Rownd Gynderfynol y Gemau Ail Gyfle a lle yn Ewrop. Disadw nesaf am hanner awr 2 yn fyw ar sgorio. Ar hyn o bryd, mae gan Pen-y-bont
Un drod yn y rownd derfynol yna. A bydd angen iddyn nhw deithio i'r ofal os taw nhw fydd yn ennill y dydd. Mae'n braf gweld y gwynebau ifanc o'n cwmpas ni, ond un sy'n ar wastad i gefn yw Sears, ond wel, gol wych i Venables. A gadewch ni weld y goliau unwaith eto. So, nath ni sôn fan hyn fe beth i bod o amgylch i gilydd pan mae'r bêl uniongyrchol na'n mynd, a dyma'r gol gyntaf, pendiad nôl a draws. Ie, fel ti'n gweud, falle y gallu amddiffyn bach yn well, ond clod i Kirkhoff fan hyn, jyst am gadael y bêl i mynd ar draws i gorff, a wedyn cael y cyffyrddiad yna lawr mewn i'r gornel y rhwyd. Safon y croesiad, Mael Davies a'r peniad, Kirkhoff yn troi ac yn gosod i reit yn y gornel. Dyma ni, ongl perffaith o'r techneg gan Cei Connah fyna a Venables. A dod i lawr wrth bod e'n penio'r pêl fyna, arbennig gan Venables. A dyna'r profiad Chris Venables, efallai y gwahaniaeth rhwng y tîmoedd ar hyn o bryd yn 38 mlwydd oed. Allwch chi credu'r peth. Ac 19 o goliau. Ifanc, Mike, 38. So be, o'n i'n mynd i weid, oedd y peniad yna'n atgoffa fi o rhywun fel Ronaldo, sydd hefyd yn 38-39. Cornel cynta, Pen-y-bont, 1-1 felly, ond o ran y meddiant, maen nhw wedi dominyddu ar cyfleoedd. 32 o funudau i chwarae, Drenewydd dim, Pen-y-bont 2, Kirkhoff a Venables ar goliau, Cei Connah y capten. Mewn mae'n dod yn isel, unwaith eto, a mae'n dair! O Venables eto sy'n hawlio hi ar y postyn pella. 2 i Venables, 3 i Pen-y-bont. A mae'n drychineb i'r robinied yma ar Barclaitham. Dim ond 32 o funudau sydd wedi chwarae. Drenewydd dim, Pen-y-bont 3. Wel, mae hon sicr bant o'r cam arfer, sy'n ni'n gweud. Pawb i fewn, a wedyn Kirkhoff draws y blaen. A cyffyrddiad wael ar y bêl i fod yn onest y tu, ond y bêl yn gwmpwy, ni'n gwybod pwy, Venables a mewn i'r rhwyd. Ie, fi'n cytuno oedd Kirkhoff yna, cyffyrddiad gwael, ergydd gwael, achos efo'r ongl yna, ti'n gwneud edrych am y gornel ucha, ond y ffaith yw, mae jyst wedi cwmpwy Chris Venables, a bydd yn ddiolchgar iawn am hwnna. I geinfed gol y tymor yn yr uwch gyngrair i'r bythol wyrdd, Chris Venables. A drychwch ar yr ymateb gan Rhys Griffiths pan eith hon i mewn. Lee Kendall sy'n gwneud y dathlu. Rhys Griffiths yn weddol cool. Bob taflad a cic cornel, ni wedi gweld Lee Kendall ar ei drad fe, yn amlwg sydd yn rheoli'r cic i'r rydd a pethau yn erbyn a dros. A fi'n credu bod ei weddol hapus gyda hwnna. Wel, dwi'n credu bod Rhys Griffiths yn gallu credu lwc fan hyn. Hanner awr wedi chwarae yn unig. Wel, mae wedi bod yn drychinebus i'r gŵr na, Scott Driscoll. A dyma Roberts ar wastad i gefn a unwaith eto oedd yn cystadlu, ond fe sy'n mynd i'r llawr, mae wedi ennill cic rydd i'w dîm. Chydig dros 10 munud tan yr hanner. Wel, oes na ffordd yn ôl i'r Drenewydd. Dim yn ôl beth i ni wedi gweld yn y dystiolaeth cynta yma. Ie, mae hwn yn cam enfawr nawr yn ydy. Dim y ffaith hefyd bod y 3 gol, ond just Pen-y-bont sydd yn arwain y gêm yma nawr, a nhw'n edrych yn cyffwrddus iawn. Ac arwydd o'r chwarae fyna, bêl hir, peniad Pen-y-bont, nhw sy'n cynta i bopeth, a drychwch pwy sy'n nôl yn y cefn fyna, Chris Venables yn helpu'r amddiffyn, yn cynorthwyo nôl yn y cefn, yn marcio ac yn clirio, ac yna Cion Raffel yn gwneud niwsens o hunan, yn gwneud un anodd i'r amddiffynwyr. Ie, na'n enghraifft o ddwy ochr fyna, na fe, bêl yn mynd lan, a Pen-y-bont yn penio i ffwrdd. Ond nawr cyfle fan hyn falle. Camgymeriad gan Little, cyfle fan hyn i Matty Jones i osod y bêl mewn at y postyn pella, lle mae Williams yn disgwyl. Mae'n disgyn yn garedig iddo fe, ond unwaith eto 2 o chwaraewyr Pen-y-bont o gwmpas y bêl, a'r capten Cei Connah yn clirio. Wycherley, cadw llygad barcud ar y bêl, wrth iddo fe adlamu lawr. Mae George Hughes a Rob Evans wedi cael hanner hyn llefus i'r tîm cartre. Maen nhw wedi colli mas i bopeth gyda Kirkhoff, Ashley Evans a Harling o'i cwmpas nhw yn eu herio nhw ar gyfer bob pêl.
Wedyn, mae canol ca Pen-y-bont wedi bod yn ardderchog. Ond yn enwedig Kirkhoff, dim just y gol, ond mae bob man. Mae'n ymuno mewn gyda'r ymosod unwaith i'r bêl mynd lan i Rafael neu i Venables, ond hefyd wedyn mae syth nôl. Mae'r egni na gyda fe, a mae'r doniau corfforol na gyda fe i gallu gweithio nôl am lan yn y safle na. Mae wedi cael hanner arbennig mor belled. Pen-y-bont wedi ennill 6 o'i 10 gêm ddiwetha yn erbyn y Drenewydd gan gynnwys buddigoliaeth ar sadwn agoriadol y tymor. Enillon nhw fan hyn o 2 gôl i 1 y prynhawn hwnnw. A 2 gôl i Venables y prynhawn hwnnw. Dim sioc. A mae siaradwn ni am Venables, o'n i'n sôn am ei oedran, 38 mlwydd oed, ond 20 o goliau. Os yw pobl yn meddwl bod ychydig o gamble i arwyddo chwaraewr o'r oedran yna, yn gamble? Yn dyfarn di da? Wel... O, bêl hir fan hyn, Sears yn rydd, ond yn Sears yn methu manteisio. Oedd na gam sefyll? Dwi'n mynd siŵr, ond... Oedd amddiffyn Pen-y-bont yn stond am y tro cynta yn y gêm. Sears yn dod rownd y cefn. Alle fe di benio e draws, alle di roi foli iddi. Ond yn y diwedd, nath e'r naill na'r llall. Wel, neb yn agos i Sears fan hyn, a fel ti'n gweud, just angen cyffyrddiad nôl a draws y gol, ond yn anffodus i Drenewydd, dim yn cael y cyffyrddiad dda. Neb yn y pictiwr. Dim just ddim addasu drad, wrth i'r bêl teithio, nath e'n lle o addasu drad cyn wario fe y gros, nath e just trael y mestyn bach gormod fyna. Wel, Prisbeck wedi cael hanner digon tawel yn y gôl i Pen-y-bont. 6 llychyn lan yn 6 gêm ddiwetha. Roberts fydd ar tafliad, ond dyna Prisbeck, yma wedi cael prynhawn digon tawel. Dwi'n gallu cofio arbediad ganddo fe. Na, dim byd mor belled, ond na arwydd o golgeidwad dda gyda sydd yn trefnu amddiffyn a trefnu popeth sydd o flaen yn amlwg yr amddiffynwyr wedi bod yn dda hefyd, ond yn ei hyd yn gweud na, os oedd golgeidwad yn cael dim byd i wneud, dyn nhw ddim yn arwydd yn byty nhw, ond mae'n arwydd bod nhw yn trefnu popeth o flaen nhw a cael gêm dda. Ie, y gic rydd eto yn mynd o blaid Pen-y-bont y drosedd gan Smith ar Venables. Ie, mewn yn y cefn. Be ti'n meddwl, Siôn? Ie. Cic rydd hawdd. Ti'n ffili mynd o'r cefn a wedi gyda rhywun fel Chris Venables fe'n brofiad fe'n neithio'r mwyaf o'r sefyllfa. Wel, bydd y pedwerydd yn lladd y gêm nawr. Cic rydd i Cei Connah, y capten yn crymanu hon mewn, ond Rob Evans yn penio allan. Bydd e'n siomedig gyda hwnna, ddim curo'r dyn gynta. Dwi'n mynd digwydd yn aml o ran Cei Connah. Wedi creu 10 gôl y tymor hwn. A maen nhw'n cymryd i hamser yn barod cadw'r egni. Ail Davies wedi bod yn eitha tawel, pen pella, ond yn cyfrannu at y gôl gyntaf i beniad lawr. A Kirkhoff yn rwydo. Dyma'i dafliad hir Sutton yn codi'n uwch na neb, ond nôl y gêm mewn. Dyma Wycherley yn dod rhwng y chwaraewyr a tro hwn yn dal yn y derys ac yn edrych i ryddhau yn sydyn iawn i roi pwysau ar Dan Jeffries. A Davies yn cael ei dacl mewn ar Matty Jones. Bron y bod y ddau'n canslo unen mas yn yr hanner cynta yma. Yr ôl asgellwyr. Cic fanna gan Matty Jones ar Davies, ond y bêl yn rhydd a Sutton sydd yno at Roberts. Roberts, bêl wrth i drad, angen cadw'r meddiant. Jones, lawr yr ystlys, chwilio am Robles. Roberts, tro hwn yn ennill y gic rydd yn hwyr yn yr hanner. Rhyw 5 munud i fynd fan hyn. Nawr mae angen gôl ar y robinied. Nawr yw'r amser. So be, oedd nhw bach yn well gyda Drenewydd hefyd. Yn cadw'r bêl i ddechrau a trio chwarae mewn i'w gilydd. A wedyn denu'r drosedd, a nawr mae cyfle i Matty Jones roi safon ar y gic rydd. Zeli Ismail sy'n ddwfwn mewn trafodaeth gyda'r reolwr Scott Rusco a fydd yna newid hanner amser sgwni.
Wel, y Bale yn cael ei chrymanu mewn a Prisbeck, wel, fel ymarfer, boes. Ie, bydd e'n hapus os bydd yn cael dal y Bale fyna gyda ddim unrhyw chwaraewr Drenewydd o gwmpas. Dal hawdd fyna. Sydd yn siomedig i Drenewydd. Dwi'n na'r unig cyfleoedd maen nhw wedi tueddol wedi cael yw'r ciciau rydd a'r tafladiau hir yn hanner Pen-y-bont. Felly, edrych am unrhyw reina sydd angen yn nhw. Mae Sean MacDonald yma yn cefnogi i dîm ddim yn y garfan heddiw. Rhaid bod anaf yn hyn, byddwn ni'n meddwl. Achos mae e wedi cyfrannu yn bwysig at lwyddiant y clwb ers ymuno. Profiad holl bwysig na. Tafliad hir arall dwi'n disgwyl fan hyn wrth i fi weld Shane Sutton a Dominic Smith yn ymlwybro i fyny. Rhys Griffiths yn ddwfwn yn meddwl. Ond mae dîm wedi cyflawni popeth byddwn ni'n meddwl bydde fe wedi gofyn am yn yr hanner cyntaf. Dyma'r tafliad hir. Mae Sutton yn dod amdani gyda Dominic Smith. Ond dyma chi eto yr arwydd yna. Neb yn ymateb yn y blwch o ran y Drenewydd a Kane Owen cyntaf i'r Bale. Matty Jones, pwysau tro hwn ar Prisbeck, ond eto mae'r amddiffyn yn sefyll yn gadarn a Billy Borge yn rhwystro efallai rhyw ychydig a Dominic Smith. Ie, dwi'n gweld yr amddiffyn arbennig fyna. Dim yn ennill y Bale, ond jyst yn gwarchod y gwagle fel bod y golgeidwad yn cael jytsod allan a cael dal y Bale heb unrhyw bwysau yn y beth. Amddiffyn dda gan Pen-y-bont. Hil gan Prisbeck eto lawr corn gwddwg Dominic Smith. Benelin i fyny fanna gan Aaron Williams. Fi'n siŵr bod e'n rwystredig gyda'r hanner cynta yma. Cowens yn ennill y Bale yn ôl. Tro cynta fi'n credu bod fi wedi gweld rhywun o'r Drenewydd yn dwyn y Bale oddi ar chwaraewr mewn glas. Wel, byddai gol nawr yn rhoi siwt gymaint mwy o hyder i'r tîm cartre sydd wedi bod yn ail bron i bopeth yn ystod yr hanner cynta. Mae ar ei holi o 2 i 0 goliau gan Venables, 2 iddo fe ar un agoriadol gan Gabriel Kirchhoff. Wycherley yn hir yn chwilio am Aaron Williams, brwydr corfforol rhyngddo fe a Mael Davies, ond dyna chi droad gan Davies a'r bas yn un dda i Lwybr Harling ac yna Kirchhoff. Mae yna wrthdrawiad rhwng Kirchhoff a Sears a mae Kirchhoff ar lawr a fi'n credu bod y gwynt wedi cael gymryd allan o'i hwyliau yn llwyr. Wel, oedd dim un o'n nhw'n tynnu allan o honna. Oedd honna ddim yn plain sailing, oedd hi? Mae e mor grif Sears, dwi ddim yn dal yn ôl a bang. Fi'n gwybod ti'n iawn, y gwynt wedi cael ei gymeryd allan o'i hwyliau fyna. Fydd e'n oreit, fi'n creu o'n Sears, mae fe'n gorfforol. Mae hwn yn rhoi cyfle i ni i falle ystyried beth bydden ni'n dweud a pa fath o gyngor bydden ni'n rhoi o safbwynt y ddau reolwr. Go on, Mike, be bydde ti'n gweud? Rhys Griffiths, mae'n un rwydd, yna fe? Un Rhys Griffiths, jyst cadwch bethau fynd, sy'n eisiau newid dim byd, mae popeth yn mynd yn iawn, cadwch eich safonau'n uchel. Ond y cwestiwn mawr yw, beth mae hwn yn weid? Wel, fi'n sicr bod rhaid newid rhywbeth. Bydd rhaid fynd yn fwy ymosodol. Sa'n ni'n gweud bod Zeli Ismail debygol iawn i ddod ar y ca. Chwaraewr ymosodol iawn i Drenewydd. To fe hefyd, jyst o rhan yr ysgol yn dod mewn, cwestiwn ti rili dal, o ran fe'n dod mewn fy rheol newydd, mae'n gymerid i falle'r chwaraewr sydd wedi bod mor gyfarwydd y Chris Hughes am 10 mlynedd falle, a fe'n dod mewn gyda syniadau newydd. Yw i'n cymeryd amser? Ie, mae'n gallu dibynnu ydy'r syniadau, faint mor gwahanol mae'r syniadau yma i beth oedd y chwaraewyr yn wneud. Ond ti'n bod yn gêm fel hyn nawr, mae hwn just gêm cwpan yn ffordd. Mae just rhaid i Drenewydd mynd amdan hwn, a mae rhaid cael y gol nesaf yn amlwg, a wedyn gweld maen nhw'n mynd o fan hynny. Ond ie, ti'n gwybod, mae'n cael effaith, a ni gweld yn aml pan mae reolwr newydd yn cymryd drosto bod ni'n cael yr honeymoon period na fel maen nhw'n gweud, a bod nhw'r canlyniad yn pigo lan. Braf gweld y gwynebau ifanc yma, a mae yna 4 munud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 3/4 awr cynta. Braf gweld Kirchhoff nôl ar ei drad, Pen-y-bont Cefnol Gemau. Mae'r dorf heddi yn 640, felly torf digon teilwng yma yn y canolbarth.
wedi dod i weld Pen-y-bont yn dominyddu yr hanner cynta yma ac ar y blaen hynny heiddiannol o 2 gol i ddim. Kirchhoff nôl ar ei drad a nôl ar y ca sy'n newyddion da i dîm Rhys Griffiths a Prisbeck sy'n mynd yn hir eto tuag at Ryffel. Ryffel tuag at Venables. Ond unwaith eto mae chwaraewyr canol ca Pen-y-bont yn glynu yn agos iawn at ei gwrthwynebwyr, ddim yn rhoi eiliad iddyn nhw ar y bêl. Wel, mae rhaid bod Rhys Griffiths wedi ymlacio'n llwyr, boes, amser i topo lan y tan, falle. Rwy'n slippers yn y dressing room, falle ddiwedd rhaid ni allan lan yr amser. Wel, sy'n rhaid i fe wisgo i esgus. To be, fi wedi bod lawr ar y ca. Pêl-DROED. To be, fi wedi bod lawr ar y ca gyda Sean ar dechrau'r rhaglen, a mae yn boeth lawr yna. Wel, gath 4 munud i ychwanegu i ni wedi chwarae rhyw funud a hanner a does dim golwg o gol na chyfle i'r Robiniaid ar hyn o byd a rhaid bod rhywbeth yn gorfod newid yn yr ail hanner yma. Ti wedi gweld, ar mae 40 munud wedi mynd dros fan hyn, Pen-y-bont jyst yn reoli'r gêm yma. Ti'n gweld nhw iste tu ôl y bêl, compact, a dim unrhyw beth i fant cyn yr hanner amser fan hyn. Evans, rhediad pwrpasol ym Miracle Cosby, mae'n gofyn am gecrydd, y bêl yn adlamu, oedd hi ar Little, a falle bydd un cyfle ola i Drenewydd i gael ergyd am gol ar ddiwedd hanner digon siomedig. A dyma Sutton yn symud i fyny eto. Nawr pwy fydd yn ennill y bêl gyntaf fan hyn? Y tafliad hir, y dacteg, Sutton, ac yna'r ail bêl, Mael Davies yn taro'r bêl. Maen nhw wedi ennill yr ail bêl na mor gyson trwy gydol yr hanner dylan. Odyn, na beth sydd wedi bod gwahaniaeth, bydd Rhys Griffiths mwy na hapus gyda hwn. Bob ail bêl maen nhw wedi bod ar y bêl na bob trwel. Rhagweld y chwarae, a wedyn o cyfle fan hyn. Wel, dyma Aaron Williams yn credu oedd Billy Bosch yn gofyn pam na ges i gecrydd fyna. Ond da gweld nhw bach mwy corfforol pan mae'r bêl na'r awyr. Mae hwnna'n holl bwysig fel bod nhw ddim yn cael peniad glir bant. A mae yna gyfle hwyr pellach i daflu'r bêl mewn. A Chris Venables nôl yn yr amddiffyn. Ni wedi ganmol e am ei goliau, ond ni'n canmol e hefyd am ei waith amddiffynol. Mae'n oll allweddol yn y ddwy Cwrt Cosby yn ydy. Matty Jones i grimanu hon mewn ar ei drod chwith cyn chwaraewr Aberystwyth. Un cyfle ola. Dyma hi'n dod at y postyn pella. Peniad allan gan Harling. Ac yna'r ergyd yn un wyllt a dros y trawst. Wel, bydd e'n siomedig gyda hwnna. Oedd e just wrth ymwyl y Cwrt Cosby fyna. A'r bêl yn dod a digon amser hefyd. Ti bod cic gornel yn dod mewn a'r peniad i ffwrdd. Ond wedyn safle gywir fan hyn, cyffyrddiad dda, ond just angen cael y gyda'r target, na'r peth bwysig o fyna. A chwiban ola Bryn Markham Jones o hanner sydd wedi cael ei dominyddu yn llwyr gan Pen-y-bont. Yn mynd ar y blaen wedi 6 munud, Gabriel Kirchhoff yn troi mewn y peniad gan Mael Davies, ac yna Chris Venables yn penio Pen-y-bont 2 ddim ar y blaen ac ychwanegu trydydd. Ond ar yr hanner, traffic un ffordd wedi bod ar Barclaydd, y Drenewydd dim, Pen-y-bont 2.
yn ôl ato ni. Wel, ni fel arfer yn gyfarwydd y bach o ddrama yn y gemau Ail Gyfle, ond mae wedi bod yn brynhawn gyfforddus iawn i Pen-y-bont hyd yn hyn. Gôl cynnar gan Geb Kirkhoff a 2 bach arall gan pwy arall, ond Chris Venables yn rhoi Pen-y-bont ar y blaen o 2 gôl i ddim. Yr hanner cyntaf perffaith i dîm Rhys Griffiths. Fan hyn ar Barclaetham yn erbyn y Drenewydd. Ie, mae wedi bod yn dipyn o hanner cyntaf. Pen-y-bont ar y blaen o 2 gôl i ddim. Fy Siôn Meredith wedi ail ymuno a fi fan hyn wrth ochr y ca. Siôn, o ti'n disgwyl hwnna? Wel, be dwi'n gwybod, o'n i'n meddwl bydd ein gêm agos. A na pam ti yma? Wel, ie, ti'n bod, dechreuad gorau i Pen-y-bont. Y gôl gynnar na gan Kirkhoff, a wedyn 2 gôl gan Chris Venables. Mae'n mynd yn talcen caled i'r Drenewydd o nôl mewn i'r gêm yma. Beth am i weld y gôl gynta yna, Siôn? Geb Kirkhoff yn sgorio ar ôl 6 munud. A Pen-y-bont yn wario mor uniongyrchol, Siôn. Ie, yn wedi ar gyfer y gôl yma. I fi, y ffaith bod nhw'n deall yr hediadau, y flick-ons, Chris Venables ar yr achrysur yna, yn neud yr hediad i ennill a cael y croesad mewn. Allet ti weid bod yna cwestiwn mark ar gyfer yr amddiffyn. Fydde Ciara Mills-Evans na, fydde'r gôl mewn, dwi ddim yn siŵr. Ond Kirkhoff, beth mae fe'n neud yn dda fyna, cymeryd y bêl ar draws i gorffe, a wedyn cadw'r bêl yn isiel ac yn curo'r gôl geidwad. Ie, dechreuad perffaith i Pen-y-bont. Yr ail gôl wedyn ni, Siôn, nes ti sôn am Cei Connah cyn y gyn, ca mor bwysig o ddim yn ei fod. Fe'n creu y gôl yma i Chris Venables, ond cyment o le gyda Venables. Ie, mae'r croeser yn cymeryd gwiriad o'r ddiar amddiffynwr y Drenewydd. Ond Chris Venables, nes ni sôn yn y coms, hwnna'n atgoffa fi o Cristiano Ronaldo ar y postyn pella. A be mae'n ein dda yw mae'n defnyddio ei gorff a cyfhyr i gwddwgau, i cael y bennau dros e. Mae'n tipyn o sgil. A pan ddath y drydydd gôl wedyn ni, Chris Venables unwaith eto, Siôn. Ond eto, os mae'r cwestiwn o ran dylse'r Drenewydd fod yn cadw bach fwy o lyged ar symudiadau Chris Venables? Wel, yn sicr oddi ar y cae ymarfer mae hon wedi dod. Kirkman fi'n credu gath y cyffyrddiad fyna. Bydde fe wedi hoffi gwell cysylltiad, ond mae'n glanio trwy lwc i Chris Venables. Ond mae fe'n y lle iawn ar y man iawn o hyd, a mae fe'n ei gyrfa hwnna. Ie, mae wedi bod mor bwysig i Pen-y-bont ers ymuno â nhw tymor yma. Reit o ran y Drenewydd, beth sy'n nesaf? Beth sydd rhaid i nhw newid? Wel, mae angen y gôl nesaf nhw, yn syml, Sioned. Fydd rhaid nhw newid 1 neu 2 bersonel. Dwi ddim yn siŵr pwy fydd hwnna. Dyma lan i'r rheolwr i benderfynu sut mae'n mynd i newid y gêm. Ond yn sicr o rhan Pen-y-bont, sy'n mae angen y newid dim. Allan nhw gadael y chwarae ddod at nhw, a edrych ar y cwrdd cymysyddiad. A dyna'n union fi'n creu newn nhw. So nhw'n mynd i newid yn byd. Ti'n credu bod y Drenewydd di dangos digon, Siôn? Ac ar hyn o bryd, mae fe'n edrych fel, dim ond un tîm sy'n moyn cyrraedd y Rownd Gynderfynol yna, a Pen-y-bont yw hwnna. Ie, yn syml, yr ail bêl, mae Pen-y-bont wedi ennill, wedi ni 99% o'r ail bêl, a hwnna'n ffactor mawr mewn gêm PêL-DROED. Nes o'n i sôn yn y commentary bod falle to'r ffaith bod da ni rheolwr newydd, falle bod da fe rhinweddau newydd, dillau newydd y chwarae, mae hwnna'n cymeryd amser. Dwi ddim yn siŵr os yw hwnna'n ffactor hefyd. Mae lot yn gallu newid mewn 3/4 awr. O ran Rhys Griffiths, oedd e dal mas yma gyda'i dîm reoli fe. O pwyllgor yn y pwyllgor yn trafod, mae fe'n edrych fel bod wedi ymlacio, mae fe wedi tynnu i ysgidiau off. Beth sy'n credu fydd i neges ei yn y stafell newydd? Ni'n licio'n tynnu'n ysgidiau off ar ôl fi ddod oddi ar y cae. Ond fe wedes i, os dim rhaid nhw'n newid dim byd ar hyn o bryd. Yr unig beth fi'n credu'r rhain o fod yn wyliadwrus yw'r ffaith mae mor boeth allan. A dyn ni Chris Venables, bod e'n super fit, mae fe'n 38, falle'r chwaraewyr sy'n dachrau rhedeg allan o stêm, dod â'ch coesau ffres mlaen pan fod angen. Siôn, diolch yn fawr iawn am y tro. Wel, mae is rheolwr Llanelli Dylan Blaen yn rhan o dîm sgorio prynhawn yma, a mae fe'n cadw cwmni i Nicky John. Diolch, Siona, diolch Dylan. Da ni wedi dod at i lawr o gysgod y pwynt sylwebu lawr i'r heilwen braf fan hyn, ond beth am yr hanner cyntaf yna? Pen-y-bont yn llwyr reoli'r chwarae. Bydd Rhys Griffiths wrth i fod gyda'r hanner gyntaf nhw ar arbennig ar y trod lan o'r cychwyn. Ennill bob ail bêl oedd yn cwmpo fyna, a pam dath y cyfleoedd nath nhw cymeryd nhw hanner arbennig. Ac ydy o mor syml o hynny bod nhw wedi cymryd y cyfleoedd lle, wel, dydy'r Drenewydd heb gael lawer o gyfleoedd i'w cymryd na ddo?
na, wel, nath nhw cael y troi blaen yn y gêm, fi'n credu. Nhw unwaith dath hwnna, ti bod oedd y gol gyntaf, ond nhw'n just yn dominyddu'r meddiant mewn ffordd hefyd, ond hyd yn oed pan oedd y Drenewydd pan maen nhw yn ymosod, mae amddiffyn Pen-y-bont wedi bod yn gyntaf i bopeth, a wedyn wrth i'r bêl ail bêl na gwmpo, eto Pen-y-bont yn gyntaf, wedyn lan y ca wedyn, mae'r enw Venables yn amlwg sydd yn y lle gywir trwy'r amser, a dwi ddim yn colli unrhyw beth pan mae'r cyfle'n dod. O, mae o wedi gwneud i yrfa allan o hynny, ond beth sydd ddim yn gweithio i'r Drenewydd ar hyn o bryd? Da ni'n gwybod bod Kieran Mills Evans ar goll wrth gwrs yn yr amddiffyn, os na'n fwy iddo fo na hynny? Wel, amlwg mae hwnna yn colled iddyn nhw. Ti'n bod nhw'n gyfri ail drefnu tyma bach o ran rai o'r chwaraewyr yn wario mewn safle wahanol, a fe yn allweddol yn y canol. Felly mae hwnna yn ran o fe, ond o ran y peth eraill wedyn, ti'n credu just hyd yn oed pan maen nhw'n cael y cyfleoedd lan y ca, ti'n bod y cicio rydd a'r taflad e hir yma, angen rhagweld y chwarae bach mwy, gweld beth sy'n digwydd a wedyn fod ar yr ail bêl yna'n gyflymach. Ond mae'n anodd pan mae chwaraewyr fel Lewis Harling, Ashley Evans, Gabe Kirkhoff, pan maen nhw o amgylch hwnna, mae'n neud yn anodd iawn i'r Drenewydd. Gai ofyn i ti hefyd am chwaraewyr ymysodol y Drenewydd. Oedden ni'n sôn cyn y gêm, falle mae gêm rhwng Chris Venables ac Aaron Williams fysa hi, ond mae chwaraewyr ymysodol y Drenewydd wedi bod yn dawel iawn. Ydyn, a na pob clod i amddiffyn Pen-y-bont am hwnna. Ti'n bod beth ni wedi gweld wrth Pen-y-bont yw bod Kirkhoff, Raffel a Venables lot o gosach at ei gilydd pan mae'r bêl yn mynd mlaen, le gyda Drenewydd, maen nhw falle bach dim o amgylch ei gilydd gymaint, a falle gwelwn ni newid nawr hanner amser i gweld y gallwn ni newid hwnna. Dylan, diolch. Neu adlu ti fynd yn ôl am y pwynt sylwebu yna i'r cysgod ecwilfer sydd nesaf iddyn ni rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng y Drenewydd a Pen-y-bont mewn cwpl o funudau.
Croeso nôl ato ni fan hyn I Barclaethum, mae wedi bod yn hanner cyntaf trychinebus i'r Drenewydd. Os na ffordd nôl I dîm Scott Rosgrow. Ni'n barod am yr ail hanner fan hyn, felly nôl â ni at ein tîmau sylwebu ni. Diolch Sioned, os yna ffordd yn ôl oedd y cwestiwn. Wel, mae yna newid wedi bod a Zeli Ismail sydd wedi cael ei gynnwys a wedi cael ei gymryd o'r fainc. Felly Ismail ymlaen a Matty Jones wedi cael ei dynnu oddi ar y ca. Felly bechgyn, beth newch chi o'r penderfyniad gan Scott Roscoe? Wel, oedd yn amlwg oedd rhaid newid rhywbeth, ac o'n i'n gweld nhw yn ymosod fan hyn ar y cychwyn. Ond falle gawn ni gweld newid mewn siap hefyd, wrth i'r hanner datblygu nawr ni edrych am hwnna. Ond newid ymosodol a gobeithio i'r gêm gall Ismail cael effaith gyflym ar y gêm. Ashley Evans yn dod o hyd I Raffel, y cyffyrddiad lleia I Mael Davies, falle bydd yn cael mwy o ryddid nawr yn absenoldeb Matty Jones, pwy o wyr. Wel, cyfraniad cynta Zeli Ismail yw I ildio cic rydd y drosedd ar Cei Owen. Bydd Roscoe ddim wedi hapus gyda hwnna, mae hwn mewn sefyllfa peryglus eto, yn wedi gyda safon o gwasanaeth sydd wedi bod yn y hanner gyntaf. Roedd yn soft, dwi'n credu. O Bale nag yn Mael Davies y draws. Mae'n debyg iawn I Lerpwl, Alexander, draw I Robertson. Mae'n wastad yn cydfuno yn dda. Bydd Mael Davies yn hapus gyda hwnna. Bydd yn hapus gyda hwnna. Bydd ddoi o'n o fi'n credu. Cymhariaeth bach da fanna gan Siôn Maredydd, ond dyma Cei Owen. Andy Robertson, uwch gyngrair Cymru. Dyma fe'n croesi'n isiel. Gyda felly fydden ni wedi disgwyl gwell gan Andy Robertson o Lerpwl, ond dyna ni. Mae Pen-y-bont yn ennill y bêl nôl. Mae gan Little. Mae'n mynd holl ffordd nôl at Mael Davies. Davies mewn I drad Jeffries. A mae e'n ennill cic rydd. Y drosedd eto gan Sears ar Jeffries. Cytuno? Mae braidd yn soft, ond unwaith ti'n rhoi breichau ar yr ymosodwr neu'r amddiffynwr yn y sefyllfa yma. Unwaith ti'n neud na, ti o hyd yn rhoi cyfle i'r dyfarnwr roi cic rydd. A fel ni'n gweld fan hyn, breichau, jyst yn mynd yn gwmpas, ond braidd yn soft I fod yn onest, mae'n neud hwnna, ydy. Mae amddiffynwr mewn sefyllfa ymosodwr wastad yn lletwydd. Na bydde Drenewydd wedi gobeithio dechrau ar y drod flan. Ni wedi chwarae 2 funud a mae Pen-y-bont wedi ennill ciciau rhydd meddal yn ôl y fechgyn wrth yn ochr I fan hyn. A mae rhaid yn nhw osgoi ildio. Oedd y gic rydd wetha ni'n sal beth am yr un nesaf yma. At y postyn pella, Venables! Peniad clir I Chris Venables. Bydd e'n siomedig nad yw wedi taro'r target a sgorio'r hat-trick. Wel, ni wedi gweud yn fel 2 cic rydd llac, ond hon right ar yr arian fyna I Venables ar y postyn pella. Bydd e'n siomedig, fel ti'n gweud. Marcio'n agos, ond jyst dim yn edrych ar y bêl. Mae Sutton a Roberts yn fel hwnna. Does dim hawdd gyda Chris Venables I ennill y peniad mewn sefyllfa fyna yn y marn I. Mae symudiadau yn y cwrt cosbi mor glyfar I greu lle i'w hunan, ond dyma'r Drenewydd yn ymosod trwy Callum Roberts, a mae Roberts wedi ennill tafliad i'w dîm, ac os yw'r tactegau yn mynd I aros yr un peth, fydd hwn yn dafliad hir. Fi'n gweld Dominic Smith unwaith eto yn symud I fyny gyda Sutton. Maen nhw wedi bod yn weddol ddibynnol ar y dacteg yma y prynhawn yma. Falle'n cael y cyffyrddiad cyntaf rai weithiau, ond yr ail bêl bron bob tro yn syrthio I chwaraewr o Pen-y-bont. Mewn mae'n dod Sutton, mae'n cael ei dalcen iddi. Mae Roberts yn ceisio cuddio I, mae'n y dynnu ar ei grisen I chwarae mantais. Raffel. Ond dyma Roberts eto. Cowans yn gyrru'r bêl na mewn ar gyflymdra. Mae gan Sears fe sy'n ailgylchu pethau at Ismail, ond y dacl arno fe ni'n rymus, so mae'n cadw'r bêl yn dda. Ismail heibio un arall. Mae ni'n taro mewn i'r byrddau hysbysebu neu'r ffens tu ôl y gol. O'ch chi'n clywed y sŵn o fan hyn. A Scott Roscoe ddim yn hapus gyda penderfyniad Bryn Markham Jones ddim I ddyfarnu cic rydd i'w dîm fanna. Lot o emosiwn fanna gan Roscoe, rhwystredig. Ond ni'n gweld efo'n un yn trwyddo. Cei Owen just yn gwthio fe. Fi'n credu gorffen mewn i'r bars ar yr ochr fyna. Roedd yn cherys.
Dwi'n mynd arfer a colli Scott Roscoe. Cael ei benodi yn lle Chris Hughes troed y flwyddyn. Wedi ennill 6 pencampwriaeth, 2 gwpan Cymru, 5 gwpan y gyngrair. Wedi ennill y dwbl gyda'r Seintiau Newydd. Ddim wedi cael y dechreuad gorau fan hyn ar Barclaytham, ond dwi'n siŵr bod wedi disgwyl gwell gan ei dîmau. Gan ystyried i perfformiad trychinebus yn yr hanner cynta. Roberts ar tafliad, digon o amser i fynd. Ond mae angen gôl gynnar ar y Robinied. Maen nhw'n gyrru Bosch am yn ôl. Prisbeck yn clirio. Cyffyrddiad da mlaen gan Kirchhoff. Cowens yn edrych i'r ryddhau. Ismael am yr drosedd tro hwn yn erbyn Ismael ar Cei Owen. A bydd hwnna wedi cythryddo Scott Roscoe hyd yn oed yn fwy. Bydd e'n mynd yn fwy rwysredig fan hyn. Ond eto fi'n meddwl just yn rhoi braich ar y corff wrth i Cei Owen mynd am nôl. Cei'n gwybod le mae'r chwaraewr, a wedyn wrth i'r gwthiad dod mewn, mynd lawr a'r cic rydd yn cael ei roi. Talu'r pwyth yn ôl yn y am y ffaith bod wedi benni bron yn y dorf fod Cei Owen yn mynd trwyddo yn gynharach. Jyst yn golli ben ryw raddau. A ddiddorol bod ti'n gweud na, Sean, achos ni'n edrych ar yr yslis, a ni'n gweld Rhys Griffiths, yr arwydd i'r tîm oedd, bus i'r pen, defnyddiwch eich meddyliau yna, boes, a dyn nhw eisiau troseddu, gadewch i ni tawelu pethau. Mae'n iawn fyd, ys dim angen i Pen-y-bont, neud yn dod nawr. Game management, fel maen nhw'n gweud. Ond maen nhw wedi ildio cic rydd fan hyn, 51 o funud i chwarae, parhau yn 2 i ddim, y dwbl na gan Chris Venables. A bydde fe'n sgorio gyda'i drwd chwith, bydde fe'n hat-trick perffaith. Ond bydd rhaid i ni aros i weld a wneud ei gyflawni'r gamp. Cowens a Roberts dros y bêl, yr arwydd gan Cowens mewn â hi, ond eto neb yn ymosod ar y bêl. A Sutton, y cyffyrddiad ymlaen yn gwbl ddiniwed trwyddo i Prisbeck. Eto, ti'n goffod rhoi clod i Pen-y-bont fan hyn, jyst pob cic rydd sydd wedi bod. Mae'n rhywun amddiffyn y bêl gyntaf yn cywir ac yn dda. A wedyn yr ail bêl hefyd. Just tueddol o fod ar y tro blaen ac yn gyntaf i bopeth. A cefnogwyr Pen-y-bont, ych chi'n clywed yn y cefndir. Mae bod nhw wrth i boddau. Dydyn ni'n gyda'r sgôr yn perfformiad i tîm nhw fed yr ymateb. Dyma Ail Davies eto cyntaf i'r bêl, mlaen at Raffel. Mae wedi parhau a'i rediad. A mae'n chydig methu cadw'r bêl ar dir y byw, ond symudiad slick arall gan Pen-y-bont lawr yr asgell dde a'r rhyddid na yn cael ei arddangos fyna o ran Ail Davies. Rhyddid a yr egni yn amlwg gyda Ail Davies hefyd i fod lan a lawr y car yma hyd yn oed yn y tymerydd yma. Y drymiau yn cael ei taro yn uchel yma yn y canolbarth, yn chwarae oddi cartre, ond yn dominyddu'r cyfan hyd yma. Dyma Ismael yn croesi'n uchel. Robles, codi ddim mewn i'r canol. Wel, y perygl cynta i amddiffyn Pen-y-bont yn yr ail hanner. Ismael a Robles yn cyfuno. Ond eto y croesiad i'r canol yn methu curo yr amddiffynwr cynta. Hyd law ca, Bosch ar draws. Ail Davies, camgymeriad gan Davies. A Robles oedd ar draws. A pryd o dafod i Ail Davies gan i reolwr. Ddim yn gweld yn gen camgymeriad yn aml, ond mae wedi arwain at dafliad hir arall gan Cowens. Wel, maen nhw'n dyfal barhau gyda'r dacteg yma. Diddorol jyst gweld neb yn mynd yn fyr am y bêl. Jyst i'n newid y patrwm tyma bach. Eto mewn tuag at Sutton a Chris Venables cael ei ddefnyddio fel arf amddiffynol yn effeithiol gan Rhys Griffiths yn eistedd, ddim yn marcio neb, ond jyst yn ymosod ar y bêl. Ryddid i fe mewn yn safle amddiffynol fyna, jyst i ennill y bêl fel ti'n gweud ar y postyn cyntaf. Roberts heibio i Raffel, edrych o gwmpas a Raffel ar drosedd. A nid yma tro cyntaf mae Raffel yn troseddu, yn credu oedd e'n ffodus ddim i gael cerdyn melyn, yma drosedd ar Sears yn yr hanner cyntaf. Dyma ni'n gweld eto fan hyn.
Just da bod yn rhoi pwysau o tu ôl, mae hwnna'n holl bwysig, ond yn rhoi dwy law ar y corff a lawr ar chwaraewr a cicrydd arall fan hyn. Eto Cowens ac Evans sydd dros y bêl. Digon o ran targedau, mae yna ffigio ar bêl lawr yr ochr at Robles. Robles mewn tu fewn at Rob Evans. Evans i'r llawr, mae'n y waith am gic o'r smotin. Bryn Markham Jones yn dweud na. Pen-y-bont yn dianc dros dro, ond Raffel yn ildio meddiant. Ragor o gwestiynu gan Scott Roscoe. Ond dda, jyst gweld patrwm gwahanol o'r cicrydd, ti'n bod, dyw heb newid unrhyw beth, ond nawr trial rhywbeth arall a hanner cyfle yn dod. Fi'n credu bod e'n ennill y bêl, ond gewn ni weld felly. Y cyfnod gorau y Drenewydd yn yr ail hanner yn sicr. A mae Roberts at y Robles. Braidd yn araf maen nhw yn symud y bêl. Hughes, newid cyfeiriad y chwarae. At Robles. Ond eto Mael Davies ar dacl a Raffel. Pa mor barod yw Raffel i gynorthwyo yn yr amddiffyn yn yr un modd a Venables. Maen nhw'n gweithio mor galed nawr. A oedd hon yn gico'r smotyn. Raffel ar Evans. Mae fel sa fe'n cael y bêl yn gyntaf. Gwni gweld well o'r ongl yma wrth i fe cael cyfeiriad dda. A wedyn, jyst cael y bêl a wedyn chweir ar ôl ni. Penderfyniad cywir gan Bryn Markham Jones. Un o ddyfarnwyr mwyaf profiadol yr uwch gyngrair yn gyfrifol am Gwpan Cymru. Drwch y meddiant ail hanner. Chydig dros 10 munud yn unig sydd wedi chwarae, ond Drenewydd nôl yn y gêm o ran meddiant. Ie, ond beth sy'n bwysig yw'r sgôr yn y gornel chwith uchan y maic. Ie. Fi'n gwybod bod ni wedi rhoi ystadegau i chi bod y dorf yr yw 600 o ddeiti. Wel, Gad fi gesio. Dros 1000? Mae dros 1000. Mae dros 1000 yma ar Barclaitham, ond y cefnogwyr o'r de sy'n gwneud y sŵn i gyd. Ashley Evans. Dwi'n credu bod wedi dod mas o'r cylch ganol. Ond mae'n gwneud i waith yn dda o flaen y tri yn y cefn. Ond mae yna fwy o benderfyniad yn chwarae fel byddech chi'n disgwyl. O ran chwarae ar y buniad yn yr ail hanner. Nid bod fi'n gweud bod Pen-y-bont yn eistedd nôl, ond maen nhw'n gallu fforddio gyda fantais o 2 i'r gôl. Ond eto, Drenewydd, cynta i'r bêl, Evans. Evans at Ismael. Ismael yn chwilio am ychydig o le i groesi. Dyma'r croesiad mewn tuag at Aaron Williams. Peniad pwysig arall gan Billy Borge. Hughes yn ailgylchu pethau i'r tîm cartre. Maen nhw'n amyneddgar, maen nhw'n chwilio i drad, a dyma Evans. Evans yn ergydio! Chydig eibio'r postyn. Mae e'n rwystredig nag yw e wedi taro'r target. Hwna'n gyfle da. Gyfle da, sefydiad da, jyst yn camu mewn i'r gwagle yn gyntaf, cymeryd y bêl ar i agor i gorff y mas, a wedyn just tu allan i'r postyn yn anffodus i Evans. Mae fe'n mynd am pŵer fan hyn, ydy. Ddim yn trio crymanu ddi. Flyer bach y gobeithio bod hi'n glanio yn y gôl. Ond fel ti'n gweud, mae fe'n well gan y Drenewydd. Yn sicr, dyn ni wedi gweld ystod y gair o ran meddiant. Mae rhaid nhw nawr mynd am y gôl i cael nhw mewn i'r gêm. Ie, mae meddiant yn bwysig, ond yr cyfleuon maen nhw'n cael sydd yn oll bwysig. A leia maen nhw'n dechrau cael cwpl o hanner cyfleuon. A rhywbryd, wrth i ni agosau at yr awr, fe rhaid nhw ystyried newidiadau pellach i fod yn fwy ymosodol, falle i aberthu un o'r amddiffynwyr, ond wrth gwneud hynny, wrth gwrs fe fydden nhw'n creu lle i'r gwrthwynebwyr, ond Pen-y-bont yn cymlethu pethau rhwng Mark Little a Mael Davies, a pan ych chi'n edrych ar yr opsiynau, mae Jason Oswell a Lifwmpa Mwandwe yn opsiynau da ar y fainc i'r Drenewydd. Ie, when ni'n edrych cyn y gêm ar y fainc i'r ddwy tîm,
A ie, dwy enw fyna, yn amlwg Ismail wedi dod mlaen hefyd. A chwaraewyr sydd wedi gallu newid pethau i y Drenewydd. Venables yn colli allan, Evans yn... Wff. Mae'n taro mewn i Billy Borge. Mae fe, Billy Borge, dim wedi dechrau cymaint â hynny o gemau y tymor hwn, mewn falle lle fydde Sean MacDonald wedi cael ei gynnwys yn cael gêm dda iawn. Odi, bachan lleol i Pen-y-bont, cyn-fyfyriwr i fi yn y Brifysgol Cymru Drenewydd Sant. A na bod yn dda, a mae wedi cael gêm ardderchog yn canol yn y cefn i Pen-y-bont o'r belled. Y bas yn ôl gan Hughes at Wycherley. Di enwi Andy Wycherley, llawer yn yr ail hanner yma. Penniad ymlaen gan Williams a Robles, y tro cynta iddyn nhw gyfuno bron yn y gêm. A Robles unwaith eto sydd yno i fwydo Evans. Ond maen nhw'n amyneddgar yn cadw meddiant ac yn symud y bêl. Ond mae Pen-y-bont yn aros yn ei siap yn ddisgybledig. Smith yn cario'n gampus fan hyn. Smith! O, ergyd dda ar targed. Prisbeck yn gwneud yr arbediad i edrych yn hawdd. Wel, am gol bys hynna di bod. Tebyg i Vincent Company sgorio gol fyna, fi'n cofio. Ond, ie, cam i mewn, jyst yr gwagle yn aros. Yn aml, yr amddiffynwyr Kevin, sydd yw'r chwaraewr sydd ddim yn cael ei marcio, felly mae'n cyfle i nhw ymosod. Mae'n nath yn dda fyna, jyst i cam i mewn a cael ergyd ar y gol. Ie, unwaith i bo 1-2, dyna lle mae'r gwagle tu ôl, jyst rhwng yr amddiffyn a'r ganol ca, a dyna lle gath ei ergyd ei ffwrdd. Sutton. Ond i fi nawr, os dim rhaid i Rhys Griffiths newid dim byd, mae popeth yn gret, ond wyt ti yn dechrau meddwl, wel, ambell i un falle a coesau trwm, hanner llygad ar wythnos nesau, cadw boys yn ffresh, yw hwnna'n ffactor, ti'n meddwl, fel isriolwr? Oedd yna bwyllgor hanner amser ar y ca rhwng y tîm hyfforddi. Mae gewn ni weld, yma'r Drenewydd yn dod unwaith eto'r bas ymlaen at Williams, mae Robles yn glir yn y canol. Ond Williams yn methu curo'r amddiffynwr cynta, a mi oedd hwnna'n gyfle da. Oedd e'n cyfle da, ond pob clod eto Pen-y-bont, ond yn gweithio nôl mor dda, unwaith i'r llinell na cael ei torri, mae'r amddiffyn nôl yn safle, a wedyn jyst arafu'r chwarae fel bod pob un yn canol y ca yn gallu cymeryd safleoedd nhw wedyn a marcio, a mae'n neud yn anodd i'r Drenewydd. Wel, mae'n well gan y Drenewydd yn sicr, a dyma Robles yn casglu'r pas gan Sutton, a mae heibio i Little. Robles yn croesi, Little yn gorfod adweithio'n sydyn. A mae'n dod o hyd i Venables yn dda, mae Venables yn troi, Sutton yn mor rhwydd. Mae dacl yn dda gan Hughes yn y bêl gan Pen-y-bont. A Callum Roberts ar lawr, ond dyma Harling allan at Ryffel. Y symudiad wedi arafu. Ond y bêl gan Kirchhoff blaen at Harling yn glir, nôl at Kirchhoff! O, Kirchhoff yn selio'r fuddugoliaeth! Ail i Gabriel Kirchhoff, 4 i Pen-y-bont. A maen nhw yn mynd i gamu i Rownd Gynderfynol Gemau Ail Gyfle a lle yn Ewrop. Am y tro cynta yn ei hanes. Wedi colli dwywaith, rhaid ei bod nhw nawr ar y ffordd i'r ofal, disadwn nesa. Wel, am chwarae gan Lewis Harling fan hyn, o'n i'n meddwl o popeth wedi rafu lawr, Kirchhoff yn neud yn dda, Harling wedyn neud, jyst gyda'r gweledigaeth i ffeindio Kirchhoff yn y cwrt cosbi, a gorffen yn dda eto gyda'i drod chwith. Arbennig gan Pen-y-bont, ond falle hwn ni'n mynd i gweld nawr wrth diwedd y gêm. Tyma be, tyma lle mae'r symudiad ma'n dechrau, Chris Venables, reit ar y hanner llinell, lle o'n just o dan o'n ni, yn troi'r amddiffynwr, ydy mae'n cael ei daclo gan Callum Roberts, a hwnna sydd yn creu y cyfle i'r gol i Kirchhoff yn y diwedd. Gwych gan Venables, ti'n edrych ar gol falle 3-4 pas cyn ni, ond mae'r gol nawr i dechrau'r hanner llinell rhyw 8 pas cyn ni. Gwych ganddo fe. Wel, mae'r mwg wedi dechrau codi tu ôl y gol i'r chwith ohono ni. A Callum Roberts drian, oedd e'r wastad i gefn, mae wedi cael triniaeth. Fe fydd Roberts yn dod nôl ar y ca, ond mae gobeith y Drenewydd o gamu i Ewrop
yn diflannu yn y mw glas yma ar Barclaetham. Y Drenewydd dim, Pen-y-bont 4, 64 funud wedi chwarae, just pan oedd hi'n edrych fel petai y Drenewydd efallai'n cael ei cyfnod gorau yn y gêm. Ond oedd fel gwedodd Sean, ti bod dim rhaid i Pen-y-bont wneud unrhyw beth gwahanol. Tacl arbennig fyna gan Tacl wych gan Harling. Harling mewn i'r dacl gyda Hughes. Hughes yn ei hennill hi. Allan at Robles. Robles yn erbyn Little. Little yn sefyll i dir, ond Robles yn dwyllodrus. Mae yna ddau o'i gwmpas efo, wneud yn dda i gadw'r meddiant. Mae wedi gwneud yn dda i fwydo Cowens. Mae'n symud y bêl yn gyflym. Ond eto, ryngipiad gan Kirchhoff. Dim ond 20 oed yw Gabriel Kirchhoff. Yn sgorio 2 yn y gêm on. Mae hefyd ar hat-trick nawr. Felly 2 chwaraewr yn edrych am ei hat-trick. Hyder yn llifo drwy chwarae tîm Rhys Griffiths, croesiad Ashley Evans. Ddim cystal, ond swn i'n disgwyl gweld Ashley Evans mor beth i fyny'r car. Fi'n credu oedd e ar goll fyna, sat na fe di fynd y bach yn anghywir. Wel, mae yna newidiadau, o'n nhw ar fi'n digwydd cyn y gol. Ac yn cael ei aberthu, mae Rob Evans sydd wedi gweld hi yn anodd iawn yn ganol car cyn chwaraewr Telford. Ac yn cymryd i le ffwmpa Mwandwe sydd wedi bod yn chwarae PêL-DROED allan yn Canada. Dyma'i bedwerydd cyfnod gyda'r clwb Mwandwe. Ond dwi'n siŵr bydde fe wedi bod wrth i fodd yn dod ar y car yn gynharach. Newidiadau yn rhy hwyr fechyn? Ie, ti teilo meddwl nawr gyda. Oedd 2 gol yn camen fawr yma hwn nawr wedi bod yn anodd iawn yn y fe. Ond parch nawr yn fe i Drenewydd. Angen sicrhau bod nhw dal i wthio ymlaen. Dim ildio eto yn ogystal. Boj, chwilio am y corneli. Dim ond i droi ar amddiffyn. Ie, diddorol beth o ti'n gweud yn gynt Sean yn fe beth beth Rhys Griffiths yn meddwl wneud nawr. Ti'n meddwl gyda 4 gol lan, gyda rhywun fe Venables. Ti'n meddwl bydd e ddim am do bant yn amlwg gyda'r hat-trick, ond beth ydy edrych ar ôl be nawr ebyn wrth osesa. Ie, sut ti'n meddwl ni, fydde ti? Fi'n credu bydd y Chris yn sefyll arno. Uchafbwyntio'r Gemau Ail Gyfle, y 2 gêm Caernarfon ebyn Met Caerdydd ac uchafbwyntio'r gêm hon nos Lun am 10 ac eto nos Fawrth am 4:06 ar S4C. Mwandwe yn cystadlu, ond eto mae Pen-y-bont yn clirio. Camgymeriad cynta bron Gabriel Kirchhoff o'r prynhawn. Wel, siŵr o fod, i ni'n mynd i weld torf fwyaf tymor ar ben wythnos ola'r tymor. Pan fydd Caernarfon yn croesawu Pen-y-bont dydd Sadwrn nesaf yn fyw ar S4C. A dyma'r cyfle nawr te i orffwys rhai chwaraewyr o ran Pen-y-bont. A fi'n credu melyn fanna i Cion Raffel, a bydden ni'n dweud naill ai am ddadle neu cyfres falle o droseddau. 68 o funudau wedi chwarae melyn i Raffel. Ie, Raffel wedi bod mor corfforol trwy'r gêm. Bob tro mae'r bêl yn mynd lan iddo fe. Mae yn boindod i'r amddiffyn, yn cael ei gorff yna. Mwandwe ar y postyn pella, yn penio'r bêl nôl, ond yn taro Mark Little. Mwandwe i gyfle cynta. A Mael Davies ar y foli, wneud unrhyw le y tro. A nôl mewn i'w safle o ran Pen-y-bont. Wel, Pen-y-bont yn paratoi i eilyddio. A fe fydd yna orffwys fan hyn. Lincoln McFadden fydd y cyntaf i ddod i'r car. Dyma Gabriel Kirchhoff, a dyma i 2 gol boys. A dyn nhw ddim yn goliau rhwydd i'w rhwydo. Na, mae'r 2 o'n ydyn nhw. Goliau arbennig. Jyst gwybod le mae'r gol. Cefn at y gol yn y gyntaf yna, ond eto fan hyn, jyst yn y safle cywir. Bêl yn dod nôl ato fe, a cyffuriad dda ar y bêl. Carfen isel, bach yn ffodus falle trwy coesau Shane Sutton. Ti'n meddwl bod e bach tu ôl dde fe, mae fe'n ein dda i digoi allan fel bethau. Cyffuriad mlaen gan Mwandwe, ond oedd hi ar y target.
Ac eblaw mae'r ergyd yna gan Smith. Mae'n anodd gweld bod y Drenewydd wedi taro target, ond mae yna gyfle i orffwys fan hyn i'r gŵr ifanc 20 oed gynt o bont ar dawe. O'n i'n clywed falle Dylan Blaen, alle wedi bod yn Llanelli? Wel, bys ni sicr wedi cymeryd chwaraewr o safon yma. Arbennig, cofio gweld ei gyda pont y dawe, a o flaen i oedran mewn ffordd, a mae wedi bod perfformiad heddi sydd hewl mlaen o'i oedran. Ie, Raffel hefyd yn gadael y ca. Felly pen arall y spectrwm oedran, os dewn ni'n ôl at y pwynt na, gyda Raffel yn 32 mlwydd oed yn gadael y ca. Felly, Raffel yn gadael, Kirchhoff yn gadael, McFadden ymlaen, a hefyd Elliot Richards. Venables. Rai bod nhw efallai yn ystyried falle tynnu Venables o'r ca, bydd e ddim eisiau dod bant a fe ar hat-trick. A bydd Rhys Griffiths, mae eisiau digon agos i'w oedran 44 oedran Chris Venables, i'w bod siwt mae hwnna'n teimlo falle iddo bant a chythau ar hat-trick. Felly, sa'n gedi bydd eisiau upsetio i brif sgoriwr. O, byddwn ni'n cael pryd o dafod wrtho fe. Chris ddim wedi bod yn apus. Mae rhaid i fod yn ofalus hefyd, fel ni wedi sôn, mae fe'n 38, a ni ma fe'n ffit, mae'n edrych ar ôl un ond hefyd, rhaid i fod yn gall. Ond y peth bwysica, wrth gwrs, yw bod nhw'n ennill wythnos nesaf. Cyrraedd Ewrop, nid yn unig y wobr ariannol holl bwysig yna, ond y wefr i'r chwaraewyr yma o ddychwelyd i Ewrop, ond nhw mor siomedig i bod nhw wedi tangyflawni yn erbyn Santa Coloma o Andorra y llynedd. Ond wrth siarad gyda'r chwaraewyr am eu profiadau, ond nhw am y profiad yna i ddigwydd mor gyflym ac sy'n bosibl o gwaith da gan Little a Little yn chwilio am Lincoln McFadden ar fenthyg o Abertawe. Spot on nhw yn siomedig gyda'r canlyniad na yn Ewrop. Ond nhw'n teimlo bod e'n cyfle. Ond nhw'n gweld cyfle eto fan hyn i Pen-y-bont. McFadden yn croesi'n beryglus at y postyn agosa. A mae Venables yn edrych i ail gasglu, ond mae Momentwm cyrraedd y gynta. O, mae'n tyrraedd Momentwm i'r llawr. A fi'n syni nad oes Cerdyn Melin yn cael ei ddangos. Oedd hwnna mor synicaidd allet i gael. Ti'n mynd i newid, wyt ti? So ti'n mynd i newid Chris Venables? So, i fi, na i gyd sy'n ni'n ei nawr, jyst cymerid un hawdd, nes i'n angen fi roi unrhyw fath o dacl mewn fyna. Siwt mae hwnna ddim yn Cerdyn Melin o de? Wel, mae yn Cerdyn Melin yn ydi. Ond dyw e ddim, ti'n mynd i roi fe. Cowan, so mae wedi cael ei ddal fan hyn gan Ashley Evans. Nawr, fel arfer, mae Ashley Evans yn darparu i siar o droseddau. Little defnyddio i brofiad fan'na i ddwyn y bêl oddi ar Momentwm. A mae Little yn mynd i hunan, mae Venables yno. Little! Mae'n 5 gol unigol gampus gan Mark Little. Wel, dwi ddim yn sgorio yn aml, allai weithio chi, achos dwi heb sgorio ers 2017 i Bolton yn erbyn Barnsley. Ond heddiw, mae wedi sgorio gol wych yn Rownd Gynderfynol Gemau Ail Gyfle. Wel, sa'n meddwl oedd y gol diwetha na mor dda hon. Mae hon yn arbennig. O'i hanner unan, cadw'r bel yn agos a wedyn lawr mewn i cornel y rwyd. Arbennig fyna gan Little. Ie, mae'n agor lan fel y môr coch yn yw i Little. Oedd Venables wrth i ysgwydd, ond na, dwi'n mynd am hon y ben fy hunan, boys. A pam lai. So wedi bod yn diddorol gweld beth fydd Venables wedi gweud sef e heb sgoro. Yr hifen ar y gacen i Pen-y-bont gyda Mark Little yn rhwydo gol unigol gampus. A pethau mynd o ddrwg i wath, a mae rhaid bod cefnogwyr y Drenewydd yn dechrau codi'r cwestiwn wrth feddwl am ddiwedd y tymor. A nath y clwb yn iawn i gael gwared o Chris Hughes? Ti'n edrych ar o fi? Fi'n edrych ar y ti, Sean, fi'n disgwyl ateb. Wel, o beth ni'n gweld heddi, yr ateb syml yw na. Mae rhaid i roi gyfle i'r ysgol, mae fe'n hynod brofiadol.
yw mynd i ddod â chwaraewyr newydd mewn y tymor nesaf, dwi'n siŵr da hwnna ar y fwydlen iddo fe, ond o beth o'n i wedi gweld ers i fe cymeryd y... Dwi ddim yn siŵr. Yr un chwaraewyr un nhw, mwy mas o'r chwaraewyr. A dyna beth o'n i'n siarad hanner cyntaf yna, ffaith bod rhywun newydd yn dod mewn gyda agweddau newydd neu dilliau newydd o chwarae, ymarfer hyd yn oed. So fel chwaraewr, ti'n hoffi pethau sydd yn gyfarwydd i ti. So ti'n hoffi pethau newydd i ryw raddau. Ti'n sydd dod mewn, gwybod beth yw'r sgript a clatio ymlaen. Wel, Aaron Williams a Ryan Sears sy'n dod bant, a Jason Oswell a Dylan Down sy'n cymryd i lle. Mae fel sefyd sy'n taflu'r tywel mewn fan hyn. Dylan Blaen, Aaron Williams, brif sgoriwr bant, Ryan Sears mor ddylanwadol. Ie, diddorol yn fe, ond fel ti'n gweud, 5 lawr nawr. Mae hwn wedi bod yn diwrnod anodd iawn i'r Drenewydd. Wel, yn y gwres llethol yma yn y canolbarth, mae eisiau dros 24 gradd Celsius lawr ar y ca. A mae'n gyfle hefyd i Rhys Griffiths i orffwys 2 o'i chwaraewyr mwyaf profiadol unwaith to. Pen-y-bont dim, Drenewydd dim, Pen-y-bont 5. A rhyw llain y chwarter awr yn weddill yma ar bar Cleddym. Harling mewn yn gryf ar George Hughes. Ond mae hwnna jyst yn enghraifft yn beth sydd wedi digwydd trwy'r gêm. Mor gynta mae'r bêl na'n mynd am nôl, mae'r pwysau a'r gwasgedd yn dod wrth chwaraewyr y Pen-y-bont. A hyd yn oed nawr, ni bron o fod 80 munud mewn, a Harling dal gyda'r egni na i cael awr. Fe oedd yn ylawio gan Callum Roberts. Penderfyniad rwydd. Jason Oswell oedd ar llawiad. Wel, Chris Venables, dwi ddim yn mynd i fod yn hat-trick y prynhawn yma. Gawn ni weld i ymateb e nawr. Wel, Ashley Evans sy'n dy banc gynta, ie. Mae Venables yn edrych draw i'r yslys. Ashley Evans, bant, a Ryan Reynolds ymlaen. A dyma fe'n do bant, dyma'r 2 gôl mae wedi sgorio. Ie, ni'n cofio'r un gyntaf fan hyn, ar y postyn bella, a addasu gorff a heniad arbennig, a wedyn hon just yn y lle gywir, ar y lle amser, sgil arbennig, a mae wedi cael ei 2 gôl unwaith eto heddi. A'r cefnogwyr yn dathlu, Mark Little yn cael llongyfarchiadau hefyd, y chwaraewyr profiadol Evans, Little a Venables yn cael ei gorffwys yn barod am yr her yr wythnos nesaf ar yr ofal. Ac am her mae'n mynd i fod Dan Griffiths mlaen yn lle Venables gyda llaw. Dyma Lincoln McFadden. McFadden cyfleu ergydio, dys bosib bod ni'n mynd i gael 6. Wel, o lan proffwydo'r gêm hon, mae rai fi ddweud, o'n i yn meddwl bydde Pen-y-bont yn ennill y dydd, ond 5 i ddim, bydd neb yn cael hwnna'n iawn. Lawr at Robles, Mwandwe'n rhydd yn y canol, Mwandwe wedi gwneud symudiad da, mae'n casglu'r bêl, mae'n ceisio gael ei ergyd bant, ac unwaith eto blaen trod, un o chwaraewyr Pen-y-bont yno i'w rwystro. A tipyn o siarad falle am gicio o'r smotwyn. Oedd y gêm mor agos i'w galw ar gychwyn y prynhawn. Ond dim byd yn debyg. I ni wedi gweld traffic un ffordd. Fi'n credu bod y Drenewydd wedi cael rhyw gwarter awr bach ar gychwyn yr ail hanner, a da'r unig tro i ni wedi gweld nhw yn bygwth. Do, ie, dath yr ystadegau yna lan, a oedd yn edrych fel bod nhw yn rheoli'r gêm. A fel ti'n gweud, dath yr 4 gôl na mewn wedyn, a wedi bod yn cyffwrddus. Ie, disgwyl gêm agos, ond pob clod i Pen-y-bont. Ond wedi dod yma gyda'r y ffitrwydd, gyda'r doniau, a hefyd wedyn yr meddylfa i wneud popeth fel nhw am, a fel ti'n gweld, 5 i ddim, bys ni byth. Rhys Griffiths byth wedi breuddwydio am canlyniad yma, fi'n siŵr. Na, yn wir. Yn nabod Rhys Griffiths bydde wedi wneud i baratoadau mor drylwyr. Wel ie, y tîm diwetha i sgorio 5 gôl mewn gemau Ail Gyfle oedd y Drenewydd. A bant yng Nghaernarfon, ie, yn ennill o 5-2.
2021 o Liffwmpa Mwandwe di sgorio y prynhawn hwnnw yn ogystal, ond bydd ddim rownd derfynol i'r Drenewydd eleni yn cystadlu yn y Gemau Ail Gyfle. Mae'r 8fed tro yn ei hanes. Oedd neb wedi ennill y Gemau Ail Gyfle yn fwy. Wedi ennill 2 waith yn gyfartal gyda Bangor. Gebau rygbi byw sydd yn cael ei darlledu y prynhawn yma ar S4C yn gynnwys Leinster yn erbyn y gweilch am 7:07 a'r cyfan yn fyw ar S4C. 10 munud yn weddill. A rhagor o dorheilio i'r bos. Bydd e'n mwynhau yma, hwn nawr, nes ni'n meddwl, ond sicr bydd e'n nawr troi meddwl am y gêm yna wythnos nesaf yn Caernarfon, a fel ti'n gweud, wedi paratoi am y gêm yma, bydd wedi dechrau paratoi fi'n siŵr am y gêm nesaf. Wel, bydd Caernarfon yn falch i chwarae gartre yn erbyn tîm Rhys Griffiths, dwi'n siŵr, a beth y beth i'r pan ti'n gofod trosglwyddo o'r cae artiffisial mae i chwarae ar y gwair, Siôn? Wel, maen nhw chwarae gartre yn Pen-y-bont ar ca artiffisial. Y cyflwr y maes yn Gaernarfon, mae fe cystal a unrhyw ca gwair yn y gyngred. Dim bod lot yn ôl, ti'n meddwl bod i wrthffordd, ond mae fe gallu bod yn ffactor, ond mae'n ychlysur nawr. Mae'n ffeinal, mae'n gwpan ffeinal, felly y mantis i Gaernarfon, y ffaith bod nhw gartre yna fe, y ffaith bod ni wedi siarad y bydd i'r dorf sy'n mynd i fod yna. Rhediad cryf yn gan Lewis Ware, ond y dacl o'r tu ôl gan Caleb Roberts yn arwain ar Cerdyn Melyn, Dylan. Eto rhediad da trwy'r canol ca, wedyn y trosedd yn cael ei wneud a Cerdyn Melyn. Unwaith mae Caernarfon a Pen-y-bont wedi cwrdd ar yr ofal y tymor yma ac yn ddiddorol, Pen-y-bont yn fuddugoliaethus o 4 gôl i 2 nôl yn mis Tachwedd, felly elfen seicolegol fanna. Wedi curo nhw 2 waith, wedi curo nhw hefyd ar Stadiwm Gwydir Estian. Mae'n, ond fel gwedd y Siôn, mae'n just yn mynd rownd derfynol. Mae'n cup final, 1 gêm, tuag at a'r gwobr enfawr ar diwedd e. Bydd Caernarfon ddim yn edrych ar hwnna, ond na Rhys Griffiths yn un gweud. Oswell yn dal y bel i fyny, sgwnia fydd e yma y tymor nesaf. Dyma Roberts, rhediad cryf. Callum Roberts, mae'n rhediad arbennig, ond Cei Owen, capten Pen-y-bont ar draws i'w rwystro. Rhediad mwyaf pwrpasol y prynhawn gan chwaraewr mewn coch. Rhediad arbennig, ond ni'n gwylio fe, meddwl gallai fe wedi mynd lawr yn yr cwrt gosbi fyna ar gyfer cael cicor smotyn. Wrth bod e'n dod trwyddo fan hyn, mae Jess yn cael y cyffyrddiad fyna. Mae hwnna, nath e fod yn lot rhy onest fyna, sy'n ni'n gweud aros ar ei drad, a wedyn ddim yn cael y gwobr o'r cicor smotyn. Sef wedi mynd lawr, Siôn? Wedi mynd cicor smotyn? Mae bod yn bachgen lwcus fyna. Dyma'r gic gornel, Prysbec yn dod amdani, ond mi oedd yn y gyffyrddiad ar y postyn agosa. Mae'n hedfan allan am gic gornel arall. A'r chwaraewr falle sydd wedi cael y prynhawn tywela yw Adam Prysbec. 4ydd gôl geidwad mae Pen-y-bont wedi defnyddio y tymor hwn. Mewn mae'n dod, Sutton yn codi, yn cael ei giro yn yr awyr. Cei Owen ar y foli, bant â hi. Fy ni agosau at y 7 munud ola yma. Wycherley. Dim gobeith gyda'r goliau, allech chi fod yn cwestiynu efallai y gôl yna, nath e ildio ail gôl Kirchhoff. Ond o ran hynny, y peniad gan Venables yn wyrthiol, y gôl gan Little yn gampus, yr un cyntaf gan Kirchhoff reit yn y gornel. Dwi'n wedi cael llawer o beth ydy e? Na, i fod yn teg. A nhw wedi bod yn gorffen yn gelfydd yma heddi. Ddim lot o cyfle i'r gôl geidwad. Oswell, cyfyddiad lleiad Robles, ond sgiliau bach da fyna gan Lewis Ware sydd wedi cael ei ryddhau gan Gaerdydd. Ti'n siarad am Lewis Ware a Gabriel Kirchhoff pan chi'n edrych efallai am chwaraewyr ifanc talentog sydd wedi creu marc y tymor hwn. Allwch chi cynnwys Ware a Kirchhoff yn sicr yn y grŵp yna o chwaraewyr ifanc talentog. Allen nhw fod yn chwarae yn Ewrop
ebyn diwedd yr haf. A dyma Pen-y-bont yn dod eto a ceri o le gan Ail Davies a Sutton ar draws. O Dan Griffiths ar ben ei hunan yn y canol. Eto Ail Davies gyda'r rhediad lawr yr asgell fan hyn a just yn medru cael ei wrth ymyl Shane Sutton fyna, cwrt gosbi ond Sutton yn y safle cywir i torri hwnna allan. Chydig yn dros 5 munud yn weddill. Diwrnod heilog hyfryd. Crasboeth o fis Mai. Drenewydd dim, Pen-y-bont 5. Y Momentwm, buon ni'n siarad am cyn y gêm. Yn popeth o blaid yr ymwelwyr. A McFadden. Cei Connah, mae wedi taro yn erbyn. Oswell, ie. Wel, Drian, wel... Cei Connah taran o ergyd. Nath Oswell yn dda i gael ei gorff yn y ffordd. Eto, un off y cam arfer sy'n ni'n gweud. A y bêl yn dod mewn. Yr ergyd. A wedyn hwn gyda Cei Connah. A i fod yn teg taflun yn o flanau. Dewr iawn gan Oswell. Troi'n ben ôl byddwn ni wedi gwneud, mae'n ei wneud. Rhawn nhw'n stopio popeth. Reit lawr yn y gornel, dyna'n union lle mae Pen-y-bont am y bêl. Ti'n meddwl yn tactegol nawr, ddo? Ti'n bod maen nhw'n treol yr symudiadau yma o'r ciciau o'r gornel. Bys ni'n cadw rhain tan wrthnos nesa. Ti'n bod, mae Canarfon ni fo'n gwylio hwn. So ni jyst yn rhoi'r bêl mewn i fod yn onest. Yn dangos unrhyw beth arall. Wel, y dau chwaraewr sydd wedi cyfrannu fwyaf at goliau Pen-y-bont yn cyfuno fan hyn. Cei Connah, y capten, a Ail Davies. Dyma Harling. Harling at y postyn pella. Mae'n y gyfle i benio'r bêl nôl ar draws. Elliot Richards yn ennill y peniad ac yna'r ergyd ar arbediad yn un dda gan Wycherley. Yn isel i'w dde Andy Wycherley. Dim gobeith gyda rhan fwyaf o'r goliau y prynhawn yma. A'r tîm hyfforddi oedd ei ar y fainc unwaith eto. Eto'r bêl yn dod allan fan hyn, Billy Board dwi'n credu, a cyfforddiad dda ar y bêl. Mae wedi cael gêm arbennig, fysa hwnna wedi coroni popeth iddo. Ti'n iawn. Gedi na fan mynd i cybach o sioc o Billy Board oedd e. Dwi'n meddwl, y peth top i weid, ond sawl arbediad mae'n wedi gwneud. Hynny yw, pob cyfle mae Pen-y-bont wedi cael mwy neu lai, maen nhw wedi sgorio. Clinigol heddi, ie. Chydig dros 2 funud a hanner i'w chwarae. Pen-y-bont yn ceisio arafu pethau lawr. Gorffwys y cyhyrau, rhyw ychydig. Diwedd y tymor i'r Drenewydd. Ac yn gorffen y tymor yn siomedig ers Nadolig. 14 o gemau, dim ond ennill 2 ohonyn nhw. Y ddwy gêm ola, wnaethon nhw ennill yn erbyn Caernarfon a Met Caerdydd yn cyfri am ddim ar hyn o bryd. We gyda Richards yn ei helpu fe, Lewis We. Yn rhedeg allan o le, a fe fydd hi yn gic gol. Wel, Dylan, pwy yw seren y gêm y prynhawn yma? Rhaid bod e'n gwisgo glas. Sy'n sicr, ie. Wel, mae sawl perfformiad ardderchog wedi bod yma heddi, ond un sydd wedi camu mlaen heddi dros Pen-y-bont yw Gabe Kirchhoff. Perfformiad arbennig. Nid yn unig y goliau, ti'n bod yn cyrraedd y cwrt cosbi ar amser cywir, ond hefyd jyst i perfformiad llawn yn canol ca i Pen-y-bont wedi bod yn arbennig. Felly, seren y gêm, Gabe Kirchhoff. Ie, Gabriel Kirchhoff. Chwarae gêm, cychwyn y gêm, rhif 18, 7 o ymddangosiadau oedd hi ar y fainc, 1 gol cyn heddiw, ond dwbl heddiw yn ymuno o Bontardawe yn haf 2023. Mae e'n sicr yn un sydd wedi cael ei ddarganfod yn ystod y tymor hwn gan Rhys Griffiths. A
mae'n mor am un mor ifanc, Dylan, mae'n mor gorfforol a mae'n mor gyffyrddus ar y bêl. Ie, ti'n bod, o ran yr ardal corfforol o'r gêm, mae popeth gyda fe, ydy, mae mor corfforol ar y bêl, mae'n dda yn yr awyr, ond wedyn mae'r egni da fe i fod lan a lawr fel safle 8 mewn ffordd, ware fel 10 tyma bach heddi, ond mae popeth da fe wedyn eto cyffwrddiad ar y bêl yn dda, yn hapus i cymeryd y bêl dan pwysau, a wedyn hefyd yn meddyliol, ti'n bod, mae'n da fe yr ddoniau na jyst i ymlacio ar y bêl a i ddefnyddio fe mor dda a i fod fel ni wedi gweld heddi yn y safle cywir ar yr amser iawn a cael y goliau. Wel, chwiban ola'r prynhawn gan Bryn Malcolm Jones, dim amser yn cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 90. Y gŵr yma, Rhys Griffiths, yn camu i Rownd Gynderfynol y Gemau Ail Gyfle am y tro cynta i Pen-y-bont. Mae'n cydymdeimlo a Scott Roscoe yn ennill o 5-0. 2 i Gabriel Kirchhoff, 2 i Chris Venables a gôl unigol gampus gan Mark Little. Seren y gêm yw Kirchhoff. Pen-y-bont fydd yn teithio i'r ofal. A'r sgôr terfynol yma'r Barclaetham yw Y Drenewydd dim. Pen-y-bont 5. Ewn ni lawr at Nicky. Well, Rhys, what a performance, what an afternoon. I mean, that has to be as close to perfect as it gets, isn't it? You were faultless. I'd never say faultless. I'll watch it back and I'm sure we'll pick stuff. But look, it's gone well, isn't it? It's been a good afternoon. The first 3 goals were goals which the boys have meticulously worked at. You know, we came up with a few ideas and they've stuck at them. Boring sessions, to be honest, at times. But it's paid them back, so the boys are brilliant. Yeah, let me ask you, as someone who knows how to stick the ball in the back of the net himself, which one of those 5 goals was your favourite this afternoon? One of the first 3. One of the first 3. I don't know, but look, our goal was to get into the playoffs, and now our goal is to win the playoffs, so we won't celebrate this today. We'll enjoy it, obviously, but if we lose next week, then what's the point? Well, before we move on to next week, let's just think about today, because the level of performance, the standards that the players set this afternoon was exceptional. Yeah, look, I feel for them a little bit because we haven't had a great season by the standards we've set in recent years, certainly by last year. And they fought back, they didn't give up. We've had another 6-point knock. I've said enough about that, but they just kept going positive all the time and they've worked so hard. And like I said, like Thursday night, we did the most boring session you'll ever do. And then the first 3 goals were part of that because the boys bought into what we were asking them to do and then they put it into place. 1 game away from Europe now then, a trip up to the Oval next week, a ground that you've already won at this season already. Do you fancy your chances against Caernarfon? Yeah, of course. Look, they're at home. They finished higher than us in the league. They'll have a big support behind them. We'll have a noisy one behind us, but they'll have a big one. So they're favourites, I guess. But they haven't beaten us for a little while. And obviously we're in good form. And I think that's the 7th clean sheet in a row. So it's going to be difficult to beat us. And just before I let you go, a word about the supporters behind the goal there. They've been fantastic this afternoon, haven't they? Yeah, they're superb. We knew they'd come up in reasonable numbers, but we knew they'd come up in massive voice, and that's what they've done. And you know, they mean an awful lot to the players and to me. You know, it is a labour of love for me certainly, and for the players. So we appreciate them, and we want to get to Europe so that they can enjoy it again. Because I watched them last year with pride, and they deserve to go back. Well, listen, we'll let you go and enjoy this one this afternoon. We'll see you next week. Llawn y mawr. Diolch, Nicky. Thank you. Rhys Griffiths yn hapus iawn gyda'r canlyniad. Fi'n credu, siwm yr edrych mae fe'n fwy calm iawn. Dwi ddim yn rhoi lot bant, ond bydd y goliaeth heiddiannol iawn i Ben-y-bont. Fi sy'n gwybod beth yw boring session. Ie, beth yw boring session me? Achos mae fe wedi gweithio yn amlwg. Wel, yn amlwg, oedd e'n kind of gweud, oedd maen nhw'n gweithio ar y falle set pieces, pethau oddi ar y cae ymarfer, a fi'n credu bod 2 o'r goliau o'r tair cynta yn enwedig rhywbeth maen nhw'n gweithio arno'n benodol ar gyfer y gêm yma heddi. Mae'r boes sydd wedi sgorio'r goliau yna, Siôn, maen nhw gyda Nicky John. Well, Chris, let's begin with you. I mean, what an afternoon, what a performance. I was just saying to the gaffer, you were absolutely faultless out there. What was it like on the pitch to experience that this afternoon?
It was a relief to, that it played out the way that it did. But we've put a lot of work in the last few weeks. And it was enjoyable, to be honest. Obviously, it's good to get a few goals up. First half, we probably never dreamt that would happen. But obviously, once we got a good foothold in the game, then it was enjoyable. Gabriel, we did wonder before the game this afternoon if whether the fact that he'd not played for 3 weeks since the end of the season would have any bearing on today's performance, but it didn't seem to. No, I felt good to finally get a few goals. I haven't scored as much as I wanted to this season, but boys were brilliant, stuck to the plan, and good day out for us. Yeah, talk me through your goals. I mean, that first one within 5 minutes, and once you've done that, can you relax a little bit then? Yeah, it helped us settle the nerves, I think. All stuff we've worked on, just instincts in the box, and just hopefully it goes in. And I mean, Chris, it wasn't just his goals in terms of what he contributed to the game today. His performance in that midfield was outstanding. Yeah, I thought 1 to 11 we played really well, but Gabe's been he's been getting better and better all season. To be fair, obviously still very young, so we're expecting lots more from him. But yeah, he was superb again, and hopefully he'll do the same next week. 2 for Gabriel and 2 for yourself as well. Must be nice. You never get bored of it, do you? No, I said before the game we'll score today because we always score together, so hopefully we'll do it again, as I said. And obviously 1 from Mark Little at the end there as well. But I mean, in terms of the spirit in the dressing room within the squad, when you go into the dressing room at half-time and you're already 3-0 up, that's got to be a good feeling, a good vibe in there. Yeah, it is a nice feeling, but you've always got that sort of that sort of feeling in your stomach that it's not the game's not done, and we said that at half time that it was only a third done as such. It was a big second half for us, but we were sure that if we went and got the 4th goal, then more than likely that's the game put to bed. So it was a nice feeling, a nicer feeling now still. And Gabriel, a trip up the A470 next week, Caernarfon away at the Oval. You've already beaten them twice this season. Are you confident that you can continue that form next week? Yeah, we've all had a good run, and I think that's a few clean sheets in a row, so we fancy ourselves against anyone, even Caernarfon up there. Yeah, we're confident. Well, listen, you're the man of the match this afternoon as well, so llongyfarchiadau mawr, enjoy that on the way home. Congratulations. Yeah, thank you. Ie, mae'n mynd i fod yn dipyn o achlysur ar yr ofal penwythnos nesaf, ond cyn i ni drafod y rownd derfynol, Seintiau Newydd, glywed gan Gabriel Kirchhoff, ni'n mynd i weld ail golau am berfformiad ganddo fe. Ie, ti'n be, fi'n credu bod e hefyd yn y bwydo off Chris Venables o ran i brofiadau. Ond y gol yma, dechreuodd hon nôl ar y llinell hanner, efo Chris Venables yn ennill neu'n troi yr amddiffyn, ac wedyn bwydo allan i'r asgell chwith. Dyn ni gweld y cyd-fynd a cyd-chwarae fan hyn rhwng Pen-y-bont. Maen nhw'n amneddgar, jyst yn trial gwahodd amddiffyn y Drenewydd allan. A wedyn dyma'r cyfle, yr 1-2, cymerid i'n ôl. Dwi'n meddwl bod e bach tu ôl o fe fyna, ond mae fe jyst yn fel fe'n digoi allan a mae fe'n neud digon i cael ei ail gol. Ie, feddwl bod e mor ifanc hefyd, ond mae fe i weld bod e wedi setlo mewn i'r tîm Pen-y-bont yma'n dda iawn. Mae fe'n edrych fel athletwr i fi. Mae fe'n 20 mlwydd oed, ond mae fe'n sgwar, a mae fe'n gwybod sydd wedi sgwario. Mae'n hwnna'n amlwg, felly ti'n edrych ar chwaraewyr fel hyn, a ti'n gobeithio gewn nhw gyrfa disgler. Y gol ola, wedyn ni, Sean, Mark Little, y 5th gol. Dwi ddim yn sgorio lot, ond nath e joio'r un me. Do, fe agorodd pethau lan, fe soniais i fod agor fel y môr coch iddo fe yn y sylwebeth, ond mae'n ei wir, Sutton falle i goesau fe wedi mynd, ffilid o nôl, cyffyrddiad fan hyn, oedd Chris Venables ar ei ysgwydd fe yn glir, oedd rhaid iddo sgorio fyna, neu bydd Chris Venables ar hat-trick, oedd hi ar ei bennau. Sean, diolch yn fawr am y tro, yn un ôl at Nicky, mae'n ddigon am Ail Davies. Wel, Mael, perfformiad arbennig, canlyniad arbennig. Sut wyt ti'n asesu'r un yna pnawn yma? Perfformiad perffaith yn credu ni. Llechen lan, 5 gol, ffili disgwyl yn well, so edrych mlaen i'r ffeinal nawr. Tasa unrhyw un wedi dweud wrthych chi o flaen llaw bod chi am ddod yma i Barclaytham pnawn yma ac ennill o 5 gol i ddim. Fysa chi wedi croelio nhw? Na, dim gobeth. O'n i'n disgwyl gêm caled iawn. Chi'n meddwl, wedi yn gêm caled, oedd yr ymodau'n galed. Ond wnaethon ni dechrau off yn dda, cael gol cynnar. A roedd hwnna hyder i ni i mynd mlaen i ennill y gêm a falch iawn wnaethon ni yna. A mae'n siŵr bod chi wedi bod yn gwylio'r gêm ar yr ofal neithiwr fel tîm hefyd. Trip i fyny'r A470 eto yr wythnos nesaf. Da chi wedi curo Caernarfon ar yr ofal unwaith yn barod y tymor yma a wedi curo nhw yn eich lle chi hefyd. Ydych chi'n hyderus bod chi'n gallu gwneud hynny eto yr wythnos nesaf? Ie, wrth gwrs, mae lot o hyder yn yr ystafell newid ar hyn o bryd. Ni wedi cael 7 llech yn lan.
a ni'n mynd mewn fel no fear. So, really edrych mlaen. Bydde Cardiff Met wedi bod bach yn neisach, ond hapus iawn i mynd mlaen i Caernarfon a treol cael Ewrop. A be fydd fo'n ei olygu i'r tîm yma, i'r bechgyn yn yr ystafell newid na, i sicrhau eich lle chi yn Ewrop eto'r haf yma? Bydd e'n meddwl popeth i ni. Ni wedi cael blas o fe blwyddyn diwetha, a ni gyd moyn wneud y to. Ni wedi tangoflawn i bach tymor yma, ond ni wedi codi Momentwm nawr, a ni'n llawn hyder yn mynd mewn i'r ffainal. Mae'l enjoy ar dathlu pnaw yma. Diolch yn fawr iawn a llongyfarchiadau. Diolch yn fawr. Diolch. Wel, os oes unrhyw gynlluniau gyda chi am hanner awr wedi 2 ar ddydd Sadwrn, cael i'w grymu bod chi'n newid nhw. Rownd Gynderfynol Gemau Ail Gyfle Ewrop fyddwch chi yn bendant ddim moyn colli hon. Caernarfon yn erbyn Pen-y-bont ac mae'n fyw ar S4C. Siôn, cyn i ni adael yn glo iawn, o'n i'n sôn cyn y gêm pa mor bwysig oedd yr ymosodwyr yn mynd i fod. Aaron Williams neu Chris Venables. Ser yn y sioe oedd Chris Venables heddi, Siôn. Ser yn y sioe o ran i berfformiad y gyfan gwbl, y goliau mae fe'n rhoi i'r tîm. Mae'r gol yma, ti'n gweud top draw yn Saesneg, achos dwi ddim yn hawdd. A i fi, y ffaith syml amdani, yw bod Pen-y-bont wedi cymeryd bron i bod pob cyfle gelo nhw. O'n i'n siarad yn y sylwebaeth eto, y ffaith bod y gôl-geidwad heb wneud lot o heb wneud rhywfaint o arbediadau. A'r ffaith syml amdani, pob cyfle nath cwmpo i Chris Venables, Kirkhoff, nes nhw cymeryd e. Ar ôl canlyniad heddi, Siôn, bydd Pen-y-bont heb os, bydd nhw llawn hyder yn mynd i'r ofal dydd Sadwrn. A be wedodd Mael fyna'r ffaith bod nhw wedi cael 7 llechen lan, felly dyn nhw'n mynd ildio haith. So ti'n sgorio, a ti ddim yn ildio, mae gobeith da ti. Yn gwybod, so bydd yr hyder yn uchel iawn. Siôn, diolch yn fawr am gymryd i heddi. Fi'n gobeithio bod ti ddim wedi llosgi yw'r Ail Hail yn oce? Fi'n gobeithio bod e. Jyst yn glo iawn, pen ar y bloc, pwy sy'n ennill? Fe wedys i bod i'n mynd i fod yn agos fan hyn heddi. Dwi'n meddwl bod i'n mynd i fod yn agos ar yr ofal wythnos nesaf. So so'n mynd i gweud, so'n mynd i rhoi nhw'n hen ar y bloc, ond fydd hi'n gêm agos. Siôn, diolch yn fawr, a diolch am dy gwmni di prynawn. Diolch yn fawr i chi am eich cwmni chi heddiw yma hefyd, wel mae Eurovision mlaen heno, ond anghofiwch am hynny achos fydd hi'n Eurovision go iawn ar yr ofal penwythnos nesaf. Wedwn ni chi brynu, nos da.